Kalau aneuk taintat u dayah, aneuk taintat u pesantren, insya Allah aneuk nyang teungoh tapeurayeuk jinoe nyoe keuh nyang menjadi tameng utama untuk membela agama Allah. Tapi aneuk meunyoe tapeudiyeu la beulala, mabök-mabök kah, kemudian mujudi-mujudi juga, nyoe teungoh tapeurayeuk ureuëng-ureuëng nyang tukang peuanco agama di masa yang akan datang. Ingat, bang. Nyoe agama teugantung bak tanyoe jinoe, 2025, 2030 singoh, 2040. Nyoe agama nyoe gét ngon hana gét teugantung bak tanyoe jinoe, kakak. Intat aneuk bak dayah. Ilôn han ék kuintat aneuk teungku bak balai pengajian. Teungku péng siat, siat péng, siat péng, wang buleuen lom teungku. Ijih meunyoe han peuteubiet péng, bang, peurunoe keudroe. Hana soe tam jih. Ilôn han peuteubiet péng teungku, peurunoe. Ci teuh peurunoe aneuk nyang lhée droe dua droe di rumoh ha, ék iteueng meusigoe minggu peue han. Peulom nyang aneuk batat tungang ha. Hai teuleuek ensai pintoe teusimpak. Bah. Lagée nyoe teungku, pakon lé teungku jinoe hana sama lé ngon teungku jameun teungku. Kalau teungku jameun na teungku kon, kalau teungku jameun, teungku jameun nyoe lôn udeb jameun dilée teungku. Teungku jameun hana péng-péng até seumeubeuet aneuk miet. Hana péng-péng. Teungku jinoe cit péng, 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 péng dong teungku. Entah nyoe sakét that até kudeungoe masalah nyan na. Lagée nyoe kakak, kon teungku jinoe nyang beda ngon teungku jameun, tapi peue cit ureuëng tuha jinoe hana sama lé ngon ureuëng tuha jameun. Ureuëng chik jameun, di keutika jak intat aneuk beuet bak teungku beuet Quran nyang geukalon, meunyoe bak teumpat beuet tireh, nyan kon bak rumoh beuet ipeuduek rapat, pat laén ipeuduek rapat. Nyoe teumpat beuet aneuk tanyoe ka mulai tireh. Kiban? Bak lôn 20 boh go. Bak kah? Ilôn 40 go. Kah? Ilôn nyang na leubeh bubông rumoh 25 go. Kah? Ilôn limong go. Miet dak go kah? Nyan nyang na. Kah? Ilôn nyang hana bubông nyang na go. Kah? Lôn talo. Kah? Ie kupi. Kah? Lôn keureuja dong. Akhé buet peue? Kon rumoh teungku, kon balée teungku mantong nyang barô bubông. Umpung-umpung iték teungku barô bubông. Jameun. Teungku kalau seumula jameun, kalau dilée-dilée ata blang-blang teungku, hana rhot gaki teungku lam blang. Wali murit nyang gotong royong. Wali murit. Kalau daerah lôn idéh inoe hom. Rasa lôn sama cit. Eh, kan? Kemudian watée lheueh seumeukoh, na padé jak intat lé wali murit eunteuk biôh-biôh sapo jak peurasa bak teungku. Nyan peunoh rumoh teungku ngon padé. Teungku ikalon padé, meuteun apa? Na nyang meuninggai. Karena le. Jak peurasa padé barô. Jinoe bék jak intat keu teungku, ata teungku iju. Ha kan? Na nyang peugah lom, iték teungku tacok beureukat biôh. Maka meugeulanteue dak buai. Nyoe, beulagée nyoe, nyoe teungku jinoe beulagée jameun, bak awai lom. Ai tem. Maka i, intat aneuk bak beuet. Intat aneuk bak dayah, bebe mampu. Oh, han ék u luwa teungku, lôn han ék u luwa, inoe gampông. Han ék inoe gampông, gampông teutangga. Nyang pokok jih, nyang pertama, glah keuwajiban tanyoe ngon Allah tentang mendidik aneuk. Nyang kedua, agama singoh aneuk tanyoe tukang peuteun. Aneuk tanyoe tukang peuteun. Betapa bahagianya kita, Bang, memiliki anak-anak yang nyawanya menjadi taruhan untuk di mana mereka nanti menegakkan agama Islam di bumoe Aceh, nanggroe Aceh Darussalam nyoe. Nyoe ingat, Bang, nyang peupake ureuëng Aceh nyoe kon ureuëng laén, aneuk ureuëng Aceh. Nyang peuanco Aceh nyoe kon aneuk ureuëng laén, aneuk tanyoe ureuëng Aceh. Nyang tukang kheun keu ulama kon awak Jawa, awak tanyoe Aceh. Nyang tukang peupake-pake teungku, pake-pake ulama, kon ureuëng laén, aneuk tanyoe ureuëng Aceh. Maukah kita anak kita menjadi pembunuh ulama di masa yang akan datang? Maukah kita anak tanyoe nyang tukang peuanco jih utak dalang peuanco agama di Aceh singoh, nyang akan tapeutanggong singoh di akhirat, kakak abang tuan ban bandum? Maka dari jinoe tapike, bela tapike bak media sosial, aneuk tanyoe jinoe tabimbing biôh-biôh, aneuk jinoe nyoe. Nyang takalon di media sosial, ya Allah, ya Karim. Keu abu-abu, lé peue-peue kheun. Cuman ingat, meunyoe model-model lôn kadang dak ikheun dumpeue-dumpeue hana masalah that, sabab lôn kon abu, kon teungku, kon ulama. Tapi abu-abu tanyoe, oh ya Allah, ya Karim. Meunyoe tanyoe ureuëng chik ék trok, trok até tanyoe meunyoe teukeudi tapeudiyeu aneuk tanyoe lagée tapeudiyeu. Maka nyoe kakak abang tuan ban bandum nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, mulai sekarang, mulai sekarang. Sebab nyoe dua cara, meunyoe han ék tatam lé maksiet, han ék tatam lé maksiet, didik generasi kita yang tukang tam maksiet di masa yang akan datang. Lagée nyan cara. Hadirin ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tawa bak sot, maksiat tanyoe nyoe bang cit memang tanyoe berkemauan maksiat. Iblih hana rayeuk peran di sana. Maka singoh saboh riwayat geupeugah. Singoh saboh riwayat geupeugah. Di ketika penduduk neraka ka habéh tamong lam nuraka, penduduk surga sudah masuk ke surga semuanya, maka iblis singoh berpidato di neraka. Ucapan terima kasih dan permohonan maafnya. Geunyoe, geunyoe, geunyoe. Ipidato iblih. Tapi nyoe kon iblih. Ma meunyoe nyoe iblih, nyoe asoe nuraka jeuet. Asing dong. Kheun lé iblih geunyoe. Kepada saudara-saudara lôn nyang ka pernah, nyang ka galak mau menemani lôn lam nuraka teumpat huru-hara nyoe, nyang pertama that lôn ucapkan ribuan terima kasih. Karena awak nyoe ka tem, awak nyoe bantu lôn, awak nyoe ikot lôn. Nyang keudua, lôn lakée meuáh ka roh lôn pakat awak nyoe watée gampông dilée. Lôn pakat awak nyoe maksiat, lôn pakat tinggai seumayang, lôn pakat meujudi, lôn pakat meuinong laén sebagainya. Nyan lôn lakée meuáh beurayeuk that. Kon peulaén lôn pakat, meunyoe hana kupakat awak nyoe hana ngon lôn inoe. Man ka awak nyoe tem, terima kasih. Watée nyoe ahli neraka mengambil kerikil neraka melempar iblis. Rom. Peue basa inoe rom? Rom. Irom iblih, rom. Rrr. Rom iblih. Iblih watée nyan ikheun lé iblih, "Kenapa kalian lempari saya? Keucit awak nyoe rom lôn, peue keupeue awak nyoe rom lôn? Salahkah iblih kamoe keunoe?" Ikheun lé iblih, "Kon salah lôn. Kah tukang pakat, kah tukang tem. Man kah tukang pakat, man kah tukang tem. Karena ka kah pakat, maka kamoe tem. Karena ka kah tem, maka kupakat. Cit salah kah? Kon salah lôn. Keupeue ka pakat? Keupeue ka tem?" Nyan dong. Lepas tangan iblis. Maka hana pat tapeusalah singoh bang memang kemauan pribadi kita untuk bermaksiat bak Allah Taala. Maka oleh karena demikian, sigoe-goe watée tanyoe maksiat beuteuingat. Watée tatinggai seumayang beuteuingat. Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe teukeudi lôn tinggai seumayang jinoe, ya Allah, nyoe singoh beungoh ék meuteumé kukada peue hana. Lusa ék teumé kukada peue hana. Nyoe nyawöng tanyoe ibu bapak, semakin hari usia kita itu semakin pendek, semakin hari semakin pendek. Kon semakin panyang. Meunyoe jatah geujok lé Allah umu lam kandongan 40, peue nan nyan, 4 buleuen 10 uroe lam kandongan mak tanyoe, umpama jih umu tanyoe 60 thon, meunyoe jinoe ka 40 tinggai 20. Mayang 20 pajan takada nyang ka tatinggai? 25 thon. Ya Allah, ya Karim. Maka nyoe abang-abang tuan ban bandum, adak beu-o-beu-o biuk. Umpama takeuneuk seumayang, paksa tuboh tanyoe seumayang. Seumayang tong ilée. Lôn ulang-ulang lôn sampaikan dari dilée, seumayang bék awak nyoe tinggai. Dari dilée lôn ulang-ulang masalah nyan. Seumayang, seumayang. Nyan tong. Sabab nyan phon nyang geutanyong singoh, lam kubu nyan phon. Watée geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan kah? Nyang jaweueb, "Allahu Rabbi," amal seumayang. Meunyoe tanyoe hana seumayang, soe tukang jaweueb? Nyan nyoe hana seumayang. "Man rabbuka?" Bék ilée, nyoe payah tanyong ilée. Nyoe payah tanyong ilée biu. Inoe awak nyoe patéh peue hana na Mungkar Nakir? Patéh peue hana? Kon nyang kheun, teuk bék salah kheun. Bak geuh nyoe jih, na ureuëng nyang hana patéh na Mungkar Nakir. Syedara tanyoe, hana Mungkar Nakir, bak Mungkar Nakir, ka itamong keunan, pane Mungkar Nakir lom. Ha, ka tamong keunan lam kubu dan tuleueng, peue tanyong bak tuleueng, bak manyét, na meunyawa lom, meunyoe marit, toh hana dipeuseuôt, nah, peue Mungkar Nakir, hana Mungkar Nakir, lam nuraka, lam nuraka aju singoh-singoh. Geuh nyoe kakak, nyoe abang nyoe. Nyang patéh, patéh ju. Nyang hana, hana ju. Nyang patéh na Mungkar Nakir, patéh ju. Nyang hana, hana ju. Bék dakwa-dakwa, singoh dak kalon sigoe. Tapi meunyoe bak lôn awak nyoe tanyong, toh gét Teungku, leubeh gét tapatéh daripada hana. Sabab meunyoe tanyoe tapatéh na Mungkar Nakir, umpama maté tanyoe, trok lam kubu Mungkar Nakir hana, hanjeuet keuhai. Ha kan? Umpama jih hana Mungkar Nakir, tanyoe tapatéh na Mungkar Nakir, hana Mungkar Nakir, maka hana. Tapreh keu lheueh maté hana goe pat Mungkar Nakir kadang. Lheueh 7 tan cit, lheueh 40 hana cit. Ka 100 tan cit. Berarti hana masalah. Tapi tanyoe nyang han tapatéh na Mungkar Nakir, han tadeungoe, tapeuteugang urat takue, tameudawa supaya Mungkar Nakir nyan bék ipeugah lé gobnyan, cit hana. Teukeudi maté tanyoe. Teunyata Mungkar Nakir na ho tanyoe. Geuh nyan jaga, "Man rabbuka?" Oh, man na goe, na geuh. Ancô nyoe, cayé. Cayé beulaku. Beulaku nyoe. Nyang pertanyaan, "Man rabbuka?" Soe Tuhan kah? Nyang jaweueb, "Allahu Rabbi," amal seumayang. Amal seumayang. Bukon manyét nyan tukang seuôt, bang. Iji kan lagèe nyoe, nyoe betul, nyoe meuulang-ulang sampaikan kan. Kadang-kadang tanyoe teubayang tanyoe lam kubur nyang alam barzakh itu, alam barzakh itu teumpat tapula manyét nyan, nyang kon. Nyang kon alam barzakh nyan. Nyan masih alam dunia. Meunyoe nyan alam barzakh, urat bak mamplam di alam barzakh cit. Nyan pintu menuju alam barzakh. Alam Anyoe malam nyoe ibu bapak abang tuan ban bandum dakwah tanyoe ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan. Jeuet? Meuhan jeuet tawoe. Ilôn bahasa inoe hana gèt jeuet cit. 16 tahun sudah ibu bapak. Tamong 17 thon ngon thon nyoe lôn berkecimpung di bidang dakwah. Selalu lôn tuan pakai bahasa Barsela Barat Selatan. Jadi nyoe malam nyoe dakwah tanyoe ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan. Apabila na istilah nyang lôn sampaikan teuk nyang ibu bapak kureueng muphom, nyoe ka mulai teubiet boh. Nyoe ka mulai. Na istilah kadang nyang lôn sampaikan teuk ibu bapak kureueng muphom atau kurang mengerti. Nyoe meunyoe na hal nyang lagèe nyoe teuk ibu bapak, paksa-paksa ju beumuphom. Han item muphom teungku kiban, paksa ju. Ka lheueh kamoe paksa han item muphom teungku kiban, jak woe ju. Ha, bagah awak nyoe woe, bagah lé woe lôn. Ndak ada gunanya nanti bila kita dengar dakwah tak mengerti. Nyan. Nah ya. Nyoe ka tamulai ju sebab nyoe awai tapiôh ibu bapak, hana trép tanyoe. Sijeuem seungoh ka lam trok. Ha, meunan ka biasa lagèe nyan. Nyoe poh 11 bèk na lé manusia inoe teuk. Beukabeh gadôh mandum tanyoe. Ya, ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebahagian daripada bukti bahwa tanyoe nyoe cinta dan sayang keu Rasulullah, yaitu deungon tapeugöt khanuri maulid. Deungon tapeugöt khanuri maulud nyoe ibu bapak atau maulid nyoe, nyoe bagian daripada tanyoe umat untuk membuktikan bahwa kita itu sayang dan teuingat keu Rasulullah. Cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya banyak le cara tanyoe nyoe ibu bapak untuk membuktikan bahwa tanyoe nyoe sayang dan teuingat keu Rasulullah. Boleh dengan mengikuti sunnahnya, boleh dengan berselawat kepada beliau, dan boleh juga dengan lagèe tapeugöt acara malam nyoe, yaitu tapeugöt khanuri maulid baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapeurayeuk uroe keulahiran Rasulullah, tapeugöt ulang tahun keulahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memang telah berjasa di dalam menyelamatkan kita umat manusia. Nyoe bèk jiôh tapeugah bang malam nyoe, ya. Na seubahagian tanyoe kadang tapeugöt ulang tahun aneuk-aneuk tanyoe. Na, ya? Na kadang sebahagian orang tua itu membuat hari ulang tahun kelahiran anaknya. Ngon tabloe bolu, ngon tabloe kueh, ngon tabloe bu kotak, eunteuk taundang, yaitu ngon-ngon daripada aneuk tanyoe, tabagi kueh, tajok bu kotak, tajok balon lain sebagainya. Dub aneuk tanyoe kakak tapeugöt uroe ulang tahun abang lôn tuan ban bandum. Nyang aneuk nyoe kakak abang ibu, gohlom teuntèe jeuet keu ureueng di masa nyang akan datang. Kadang cit pancuri tujoh ukeue. Tapi tapeugöt uroe ulang tahunnya. Alangkah riskan rasanya apabila ada orang yang mengatakan, yang mengharamkan bagi geutanyoe tapeugöt uroe maulid na. Pakon? Karena Nabi sudah barang tentu dan pasti bahwa jasa beliau luar biasa kepada kita umat. Sigohlom Nabi Muhammad tron keunoe u bumoe kakak abang tuan ban bandum. Sebelum Nabi Muhammad itu menciarkan agama Allah, sebelum Nabi nyoe ibu lahé keunoe u permukaan bumoe, nasib manusia itu sedih dan menyedihkan. Di zaman jahiliyah dulu, di zaman jahiliyah, ureueng inong han jipeudiyeu udép, aneuk agam han jipeudiyeu udép. Apabila na ureueng inong lam saboh rumoh inan na ramé aneuk inong, maka mereka beranggapan anak perempuan ini akan membuat malu keluarga di masa yang akan datang. Dan apabila ramé aneuk agam, maka aneuk agam nyoe anggapan mereka akan membuat miskin keluarga di masa yang akan datang juga. Dan keyakinan, bahkan yang dipikir-pikir lé zaman jahiliyah dulu ibu bapak, sampai sekarang bak detik tanyoe udép di akhé zaman nyoe sudah mulai nampak kembali. Toh, ramé aneuk inong nyang tukang peumalée ureueng chik di rumoh, dan tak sedikit laki-laki, anak laki-laki yang membuat orang tuanya terjerat oleh hutang, miskin lain sebagainya. Ngon tatuboh jih bak kantô peulisi wab sabu-sabu dan lain sebagainya. Maka oleh karena demikian kakak abang tuan ban bandum, Nabi dulu untuk melepaskan belenggu kemusyrikan. Nabi lahir untuk melepaskan kehinaan bagi setiap manusia. Ureuëng inong hana yum kakak sigohlom lahé Nabi, ndak ada harganya. Ureuëng inong nyoe perannya cuman itu, dapur sumur, kasur, kasur, dapur sumur. Lé sagai. Rumoh kama mon, mon rumoh kama likot moh, likot moh rumoh, moh. Nyang keuinan. Teumpat meu'en. Hana leubeh. Bahkan meunyoe ka ramé that bunoh, dibunoh. Ada itu, nyoe bukan membuka aib ya, untuk meluruskan sejarah mantong. Saidina Umar radhiyallahu an, sebelum beliau masuk ke dalam Islam, beliau pernah membunuh anak beliau seorang perempuan. Pernah geupoh aneuk geuh nyan. Karena paham nyang hana beutôi, fanatik nyang salah, keyakinan nyang hana timang, sampai anak beliau menjadi korban. Maka Saidina Umar nyoe abang, biasa gobnyan watée lheueh sumayang, watée geuseumayang, watée saleuem blaih neuen, tersenyum beliau. Watée gobnyan saleuem blaih wie, menangis, bercucuran air matanya. Kenapa? Sahabat bertanya, geutanyong bak Saidina Umar watée nyan, "Ya Umar, kamoe kalon gata Umar sering ketika engkau salam ke sebelah kanan, engkau tersenyum, Umar. Ketika kau senyum ke sebelah kiri, engkau menangis. Kenapa demikian, Umar?" Geujaweueb lé Saidina Umar meunoe, "Watée lôn saleuem blaih neuen teukem ulôn kon peulaén. Teuingat lôn watée jameun-jameun lôn mantong jahiliyah dilée. Pernah suatu ketika lôn bloe kurma satu sa', lôn puwoe u rumoh, keumudian lôn peugöt keu patong, lôn peugöt keu Tuhan, lôn peugöt na ulée, keumudian lôn peugöt jaroe, lôn peugöt gaki, lôn peugöt badan, keumudian lôn peuduek kurma nyan nyang berbentuk patong. Hana treb nyan lôn seumah, saya sembah patung itu, kurma nyan. Keumudian lheueh lôn seumah kujak éh, teungoh malam jaga, deuk. Kujak bak dapu hana sapeue na. Nyang deuh lôn kalon nyang keu Tuhan. Kucok ulée Tuhan kupajoh. Lheueh kubloe kupeugöt keu Tuhan, lheueh kupeugöt keu Tuhan kuseumah, lheueh kuseumah kupajoh. Anco keuhidupan watée jameun jahiliyah dilée. Maka jih teuingat lôn keunan teukem lôn, teuseunyum ulôn." Geuh nyan. Jadi, ketika engkau berpaling ke sebelah kiri, kenapa engkau menangis? Teuingat lôn dilée, di ketika lôn mantong jameun jahiliyah dulu, aneuk lôn nyang hana salah nyang masih kecil menjadi korban keubrutalan lôn bak watée nyan. Geuh nyoe kak ibu, ya. Saidina Umar nyoe kakak abang, beliau itu orang yang kekar, tinggi perawakannya, besar, kemudian kekuatannya luar biasa. Beliau itu sering diundang oleh kafilah-kafilah lain, oleh suku-suku lain, jak ikut berperang. Ha, meunan. Jadi, bak saboh masa Saidina Umar nyoe bunoe geujak muprang. Istri yang ditinggalkan oleh Saidina Umar dalam keadaan hamil tua. Teungoh mumé. Le that deh, le that kueh. Ya, ya. Makasih ya. Alhamdulillah. Dah ya? Jadi, peurumoh Saidina Umar watée geutinggai lé Saidina Umar dalam keadaan hamil tua. Berangkat Saidina Umar berperang, tak lama kemudian melahirkanlah istri Saidina Umar. Meulahé. Lagée nyan meulahé dalam, Tes, satu, dua. Pas. Ilôn dum ban jeuet. Ulang lom, ulang lom. Pat nyoe. Lagée nyan lheueh meulahé peurumoh Saidina Umar dalam keadaan sakit yang tidak terperi ketika itu, beliau berusaha bangun untuk kalon peue roh aneuk nyang lahé. Nah, ya kan? Kalau dilée kon hana USG. Kalau jinoe na USG, jak bak dokto, jak doktor, kemudian tamong lam klinik, di USG na bulat bée nyoe, bubul lagée nyoe, bubul lagée nyoe, deuh jih kalon, agam. Inong. Walaupun teuk ibu bapak watée lahé agam, walaupun ipeugah inong. Biasa lagée nyan. Tapi 80% peue nyang ipeugah lé awak nyan ikalon ngon alat nyan keu beutôi. Walaupun na 20% mantong bimbang. Nah ya, jadi di zaman Saidina Umar itu belum ada USG. Hana geuteupeue. Jadi maka bak watée nyan, meunan lheueh lahé aneuëk, geukalon lé peurumoh Saidina Umar, geutanyong bak mak bidan watée nyan. "Makcik, Nek, peue roh aneuëk lôn, Nek?" Seungab bidan tak berkata apa-apa karena takut kepada Saidina Umar. "Peue roh aneuëk lôn?" kheun lé peurumoh Saidina Umar. Inong. Mubuk até peurumoh Saidina Umar, karena pakon? Teuingat, nyoe woe lakoe lôn pasti maté aneuëk lôn. Meuninggai aneuëk lôn, pasti. Akhirnya ibu bapak geukheun lé peurumoh Saidina Umar meunoe, "Aneuk, nyoe nyang teupeue aneuëk lôn inong, lôn nek, dua tanyoe. Nyoe bék sagai-sagai nek peugah u luwa bahwa aneuëk lôn inong. Meunyoe itanyong lé gob laén peue roh aneuëk lôn, peugah agam. Oke? Meunyoe nek peugah inong bak awak laén, ngat." Peurumoh Saidina Umar beuhe cit. Gét. Akhirnya peurumoh Saidina Umar bunoe ibu bapak ya, geupeugot aneuëk geuh nyan nyang inong lagée agam. Sehari dua hari, sibuleuen dua buleuen pun Saidina Umar belum kembali, kemudian sithon gohlom kembali, akhirnya ibu bapak, aneuëk Saidina Umar nyoe geupeugot lagée aneuëk agam. Bajée-bajée agam geupeutok, siliwu-siliwu agam. Kemudian mainan nyang geubloe mainan agam. Meunyoe inong main masak-masakan, main kompor-komporan, tapi nyoe moto-moto beko ibloe. Nyoe basa tanyoe jinoe. Moto-moto nyan. Bukon jih mainan-mainan agam mandum. Akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum, sampailah masanya Saidina Umar itu kembali pulang. Lagée nyan woe Saidina Umar, ban geukalon lé Saidina Umar watée nyan aneuëk ka lahé. Geutanyong lé Saidina Umar bak inong, "Peue roh?" Kheun lé inong Saidina Umar, "Agam." Saidina Umar hana peuriksa lé. Meu'en-meu'en ju ngon aneuëk, meu'en-meu'en ngon aneuëk. Pada suatu ketika, Saidina Umar teungoh ibadah-ibadah bak Ka'bah. Seubeutôi jih kon sigohlom na Nabi, Ka'bah nyan kon kana jih, jameun Nabi Ibrahim kon kana Ka'bah. Jadi, sigohlom datangnya Islam kakak abang dan ban bandum, ureuëng ibadah bak Ka'bah nyan, ureuëng tawaf bak Ka'bah cit kana. Cuman beda mantong. Macam model tawaf inan. Na nyang tawaf na siliwu hana bajée. Na nyang ureuëng tawaf siliwu tan bajée tan. Bulat-bulat ju inan, tawaf ju. Lagée na droe ju, ibadah bak patong watée nyan. Sebab patong ketika itu mengelilingi Ka'bah 360 patung. Ibadah. Teungoh ibadah-ibadah Saidina Umar inan, isah lé ngon di likot. "Umar, di rumoh kah na aneuëk inong, Umar, oh?" "Hana," kheun lé Saidina Umar. "Nyan nyang mantong ubit di rumoh nyan, Umar, inong, kon agam." Saidina Umar watée nyan terdiam, tak menjawab apa-apa. Yang pada akhirnya geubeudôh Saidina Umar, geuwoe u rumoh, geuék guda, geucok aneuëk geupeuék ateueh guda, dibawanya anak ke tengah padang pasir. Ha, ke tengah padang gurun itu dibawa. Keuhuruk trok keudeh, hana peuriksa lé, keuhuruk, keuhuruk, keuhuruk. Aneuëk meutuwah nyoe bunoe dipike meu'en kuh-kuh ngon ayah. Iji pih tumpôh kuh. Kuh cit. Nyan ka lheueh uruk kana ot noe geucok aneuëk pasoe keunan. Keumudian geusubé. Aneuëk meutuwah nyoe pih tumpôh subé. Ipike meu'en subé-subé ngon ayah. Subé, subé, subé. Akhirnya ketika tangan anak terjepit, napas sudah sulit dia menariknya. Bak watée nyoe keuh pandangan seorang anak kepada ayah dengan linangan air mata seolah-olah meminta tolong. Kheun seolah-olah, "Ayah, yah bantu lôn, Ayah. Hanjeuet lôn mumet lé, Ayah. Meukarat lôn tarek nafah, Ayah. Yah bantu lôn." Tapi Saidina Umar ketika itu gelap pandangannya, gelap matanya. Beliau bangun, geugilo aneuëk watée nyan, jab geusubé abée. Nyoe naseb inong sigohlom bana baginda Nabi. Ureuëng inong seulamat nyoe kakak lheueh na Nabi Muhammad. An-nisa'u imadul bilad, sampai-sampai wanita disandarkan kepada negara. Meunyoe gét negara, meunyoe gét inong, gét negara. Meunyoe hancur inong, hancur satu negara. Islam berkembang, agama akan baik lam saboh gampông. Meunyoe göt ureuëng inong lam gampông, meunyoe hana göt, hancur agama lam saboh gampông nyan. Maka oleh karena demikian kakak abang tuan ban bandum, seyogia dan sepantasnya geutanyoe nyoe tapeuingat uroe keulahiran Nabi yang telah begitu berjasa dalam menyelamatkan geutanyoe umat manusia nyoe. Nah ya? Dah. Perjuangan Nabi dalam menegakkan agama untuk menyelamatkan manusia, apakah semudah membalik telapak tangan? Tidak. Ujian Nabi nyoe abang tuan ban bandum luar biasa. Nyawa taruhannya dalam menegakkan agama di permukaan bumoe nyoe. Makanya adik-adik lôn nyang tungku-tungku deh, itanyoe pemateri-pemateri majelis taklim, nyoe beuingat, beuingat tanyoe. Ujian tanyoe jinoe sidroe pendakwah, ujian tanyoe sidroe pemateri majelis taklim, ujian tanyoe tungku-tungku lam gampông, hana sebanding ngon ujian yang dialami oleh Nabi dan para sahabatnya dulu dalam menegakkan agama Allah. Hana sebanding. Ibarat bandengan ie laôt ngon ie reuôh. Maka tanyoe hana peue beungéh-beungéh. Di keutika tanyoe umpama jih kon pemateri majelis taklim, paleng ujian tanyoe geujok lé Allah Taala bak tanyoe peue? Hana soe jak. Nyang keudua ikheun lé gob. Nyang keulhèe dibuli di media sosial. Cuman itu. Tak ada nyawa taruhan bagi kita. Kalau seandainya pemateri majelis taklim jinoe, ureuëng jak dakwah jinoe, nyawöng jadi taruhannya, hana lé ureuëng tem pemateri majelis taklim. Hana soe tem lé. Tatem tanyoe hai bi lé inong. Nyoe kakak-kakak ibu-ibu malam nyoe. Lakoe nyoe tungku. Gobnyan tukang peumajelis taklim. Nyawa taruhannya. Ilakée idin bak tanyoe. Nyoe mak i lôn keuneuk jak majelis taklim gampông pulan. Ka meudoa keu lôn beuseulamat bak jalan. Kudeungoe bunoe awaknyan teungoh ipreh lôn woe inan. Keuneuk itak watée iwoe eunteuk. Meunyoe nyoe ikheun lé lakoe, tapeudiyeu lakoe jak. Tabi. Han tamé deungoe wa. Bék jak. Mai lôn tungku, ramé tungku laén. Ilôn peumateri majelis taklim, bah awak laén. Bah nyang tuha-tuha maté ilée, tanyoe singoh. Bah keu gob maté dubnoe. Ék tanyoe hana ék bak inong. Tapi para sahabat dulu, istri para sahabat, mereka bangga dengan menjadi istri seorang yang mati syahid untuk membela agama Allah. Tanyoe hana padit deh. Hana padit. Cuman keunong kheun sagai. Tungku nyoe lagée nyoe, lagée nyoe. Tungku nyoe lagée nyoe, lagée nyoe. Cuman nyan. Cuman ujong jih eunteuk hana soe jak majelis taklim. Tanyoe beuingat, peran kita sebagai, yaitu umat Nabi Muhammad, terutama ilée, peran umat Nabi Muhammad, cuman menyampaikan. Bék beungéh-beungéh. Peutrok, na dua droe jak majelis taklim peubeuet. Nyang laén pakat, hai tem jak ka geutan. Uroe nyoe pakat, singoh pakat lom, singoh pakat lom. Itanyoe nyoe bék teubayang tanyoe seolah-olah watée tanyoe ka tabeubeuet gob, bri patéh kheun tanyoe. Kon! Di keutika gob laén tapeubeuet, bri patéh kheun tanyoe. Keutika gob tapeurunoe seumayang, bri tem seumayang. Han! Kon musti lagée nyan, sabab tanyoe wajéb mengajarkan, wajéb mengajak. Hana hak tanyoe untuk memberikan hidayah, tak sanggup kita sebagai umat untuk memberikan hidayah. Sementara hidayah nyoe hak prerogatif Allah. Ureuëng sadar ngon taseumeubeuet, nyan kon ngon sabab taseumeubeuet, hidayah Allah. Lagée nyan. Nyoe sering kita teungku-teungku terjebak inoe. Seolah-olah watée hai patéh kheun tanyoe nyan kon, tayue teubiet, tayue woe. Kon bék lagée nyan jih, hanjeuet beungéh-beungéh. Itanyoe beutaté pat posisi tanyoe, pat posisi tanyoe, kita cuman mengajak, tak mampu kita memberikan hidayah kepada umat manusia. Sebagaimana Nabi Muhammad, iblis juga demikian. Nyan ingat bang ya. Iblih nyan pernah meurumpok ngon Nabi Muhammad. Pernah bertemu dengan Nabi Muhammad, peue ikheun lé Iblih bak Nabi? Muhammad, nyoe, i gata Muhammad seubeutôi jih sama ngon ulôn. Sama-sama mengajak Muhammad. I gata beda lôn ngon gata, i gata taajak kepada bertauhid, kepada kebenaran, ilôn lôn ajak kepada kekufuran. Nyan mantong beda tanyoe. I gata Muhammad tak sanggup memberikan hidayah, sebagaimana saya tak sanggup menyesatkan umat manusia. Kheun lé Iblih lom. Kalau seandainya Muhammad, Allah geubri keukuatan bak lôn untuk peusesat umat manusia, meusikan han kukubah umat manusia nyang menyembah Allah lam donya nyoe. Kupeusesat mandum. Teungku-teungku kupeusesat. Pimpinan-pimpinan dayah kupeusesat. Kupeusesat mandum. Iblih hana mampu dipeusesat, cia cuman mengajak. Inoe keuh bisa tapahami kakak lôn tuan bandum abang adek, ya. Dalam maksiat sidroe hamba nyoe, tak besar sebenarnya peran syaitan dan iblis di sana. Hana rayeuk. Kalau maksiat 100%, nyang roh iblih nan 25%. Nyang laén nyan memang keumauan tanyoe bang untuk maksiat bak Allah Taala. Hana rayeuk peran syaitan di sana. Syaitan cuma dipakai. Isah lam até disebut dengan khatir, sebagaimana geukheun dalam kitab Sirajut Talibin syarah daripada Minhajul Abidin nyan. Khatir, goresan halus nyang dalam jiwa manusia. Bék ka seumayang, bék ka seumayang, keupeue ka seumayang? Ikah muda mantong, nyoe sigoe-goe na ka seumayang, sigoe-goe hana, asa na, leuhô tan, leuhô na, asa tan, suboh na, kemudian meugrib tan ka seumayang, keupeue ka seumayang? Meunyoe lagée nyan ka seumayang, sama kah meunyoe poyang-poyang Tuhan. Daripada sigoe-goe na, sigoe-goe hana, leubeh gét bék ka seumayang, ka teuntée that. Itanyoe tapatéh cit na peunyakét beuo bak tanyoe. Sebenarnya, ibadah salat itu ibadah mustaqillah, ibadah yang terasing. Leuhô na, asa tan, leuhô glah, asa meusangkot. Meugrib na, isya han, meugrib tanyoe glah ngon Allah Taala, isya tanyoe meusangkot. Dia terasing. Tapi ketika syaitan dipeugah, "Daripada ka seumayang sigoe-goe na, sigoe-goe tan, leubeh gét bék ka seumayang." Nyan meunyék-nyék that kah ngon Tuhan lagée nyan. Daripada lagée nyan gét bék ka seumayang, kah muda mantong, ka tuha-tuha teungoh ka seumayang. Tapeubuet. Kenyataannya demikian sekarang. Ci kalon, seolah-olah seumayang wajéb bak teungku-teungku dong. Ka hana ka seumayang, si jih seumayang, ijih teungku. Sang-sang kon teungku nyang wajéb seumayang. Padahai kon nyan, memang cit na beuo bak tanyoe nyan untuk seumayang. Ipakat lé Iblih. Kamoe ju seulot, kamoe ju seulot, ka teugon ju sigoe-goe hana peue-peue, kon peulaén, teuk kadang ék meunang kah, glah utang kah. Nyoe utang bak keudè ka le, kamoe ju, nyan modal ubit, keureuja mangat. Hana hék dak kah? Hareuem, keu ibalah dak di tanyoe nyan hareuem, Tuhan maklum keuadaan kah. Tuhan tapeusalah, kon meujahanam dak buet nah. Meu'en ju ka teugon ju, ka teugon ju sigoe. Itanyoe ka teugon. Top up ju biu ilée. Tring talu. Isah lam até, sigoe teuk kadang item. Talu lom. Biasa bak nyang keu lhée item du. Talu lom. Péng habéh. Inong ka teumeunak. Mai keu dia. Nyang ka mula tiga ilée. Nyang ka beungéh. Lusa, lusa raya atau peuet uroe lima uroe lé nyan na péng lom, isah lam até tanyoe. Ka ujoe ju pasoe sigoe teuk hana lé glah utang, glah ata nyang ka awai ka meu'en ni. Ka ujoe ju sigoe teuk, teugon. Talu lé lom. Meunang lé sigoe-goe, talu lé lom, meunang talu. Nyoe keu nyoe. Nyoe Iblih, syaitan cuman meungajak yue sagai. Nyang tem tanyoe. Nyang tem tanyoe. Geuh nyan. Maka jih bang-bang tuan bandum nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ingat ya. Watée diyue lagée nyan ya, maka di akhirat singoh syaitan hana rayeuk useuha jih deh. Lepas tangan di neraka Allah syaitan nantinya. Lepas tangan. Watée tanyoe yue meujudi, meujudi. Nyoe beuingat adek, na lhée boh peunyakét nyang payah tapeuubat seulama tanyoe udeb lam donya nyoe, nyang di mana peunyakét nyoe akan menjerumuskan seseorang ke neraka Allah. Lhée boh. Nyoe payah. Apabila ureuëng nyang keunong peunyakét nyoe memang ingin berobat, itu mungkin barangkali bisa diobati. Pertama, nyoe peunyakét nyang payah puléh, peunyakét meuinong. Peunyakét pungo keu inong. Nyang payah puléh. Adak beulée inong di rumoh, teutap inong laén dikarat lom. Ureuëng meunyoe ka idong peunyakét pungo keu inong, bék inong, tukoe u inong deuh ikalon. Maka pungo keu inong nyan. Ureuëng meunyoe ka pungo nyang ka payah peuubat. Nyang tuha pih jeuet. Ie kupi cawoe mata teuh awak po warong. Aneuëk yatim dibantu watée igusuk, jaroe ateueh ulée aneuëk yatim, mata ateueh mak aneuëk yatim. Kon hanco dak buet na? Item tulông, tapi na jih. Maka untuk peugadôh sifeuet nyoe kiban, untuk tapeugadôh peunyakét nyoe kiban cara jih. Nyoe cara meunyoe nyang mau tundukkan pandangan. Nyan cara jih, laén hana. Di keutika takalon inong agak bergetar hati tanyoe, tunduk. Astaghfirullahalazim. Kalon astaghfirullahalazim. Astaghfir. Kalon, watée takalon nyan galak, kalon juyub, kalon galak, kalon juyub, kalon galak, kalon juyub. Dong bak lampu mirah, deuh inong bak sampéng, kalon juyub, astaghfirullahalazim. Makanya, meunyoe inong tanyoe baru hana payah nyan. Akhirnya, itu caranya, lain ndak ada. Kemudian ibu-ibu, kakak-kakak, nyoe ingat kak, untuk kamoe nyang lakoe pungo keu inong, kamoe butuh bantuan awak nyoe. Bantu kamoe untuk bék lé na peunyakét nyan kiban cara. Bantu kamoe cara jih, awak nyoe meungui biôk. Boh beudak biôk rumoh, bék ijo. Nyoe kadang-kadang awak nyoe kon asai ka na di rumoh. Jak bak undangan cantik kalian. Pakai maskara kalian, pakai lipstik kalian, pakai beudak kalian, lagak awak nyoe tajak undangan. Até di rumoh lagée nini pelet. Pak ék iduek lakoe rumoh. I kamoe paki cara kamoe kon watée kamoe kalon inong di luwa, beuteuringat kamoe keu awak nyoe. Nyoe manoe jareueng. Watée takalon, bék inong takalon. Bak pisang tuwoe tanyoe keu jih. Bak pisang takalon tuwoe tanyoe keu jih. Bék lagée nyan. Meukeumah biôk pokok jih. Peugét beudak biôk, bék ijo. Asai ka na dong. Hana beudak Teungku. Beudak kasen baby jeuet. Kon na beudak gatai aneuk miet. Boh ju ilée asai ka putéh dong biôk. Hana Teungku kiban Teungku, tupông terigu na. Labo nyan ju ilée. Asai ka gleh mantong deuh. Dan tanyoe agam lagée nyan cit bang. Tanyoe agam jeuet keu lakoe beugleh cit. Supaya bangga inong watée jak ngon tanyoe. Nyoe jak bak undangan dua ngon lakoe gli inong ijak. Mak ancu dak goka lakoe lôn nyoe. I tanyoe beugak, tanyoe jeuet keu agam beumeuagam. Bék meunyék-nyék. Lebai. Beumeuagam jih. Nyan. Ibu-ibu lagée nyan. Nyan cara bantu kamoe kakak. Awak nyoe solek sikit. Bukankah istri itu zinatal hayatad dunya, zinatal hayatid dunya? Perhiasan ketika kami hidup di dunia nyoe. Ya kan? Perhiasan. Maka berhias kalian. Agar keupeue? Supaya kamoe lakoe nyoe betah di rumah, mangat kamoe. Lagée nyan. Hana mata kamoe lagée mata kleueng. Geunyoe-geunyoe. Dah, itu. Yang kedua, penyakit yang payah tapeuubat nyoe kakak abang tuan ban bandum. Yang kedua, yaitu penyakit pungo keu pangkat. Nyang brat tapeuubat nyan. Sebab meunyoe na sidroe ureuëng nyang ka na iduek sifeuet pungo keu pangkat, dia akan menghalalkan segala cara untuk mencapai pangkat dan jabatan yang ingin dia raih itu. Tak peduli dia diharamkan oleh Allah, han dipeduli digilo-gilo syariat Allah, han dipeduli nyang hareuem geupeuhareuem lé Allah dipeuhaleue bak watée nyan, han dipeduli dumpeue-dumpeue mantong yang di mana perintah Allah atau larangan Allah itu dia terjang semuanya. Yang pokok pangkat dan jabatan itu mesti ada pada dirinya. Alasannya mudah, alasannya le untuk kemaslahatan umat, untuk supaya tabimbing umat, alasan dumpeue jeuet, tapi dari awal adakah dia menerjang syariat Allah ataupun tidak? Nyoe ibu bapak abang tuan ban bandum, meunyoe ka iduek peunyakét pungo keu pangkat, payah untuk tapeugadôh. Payah. Cara jih kiban? Beugasien lé baru hana lé. Dah, nyang keu lhée. Nyang keu lhée peunyakét nyang payah tapeuubat nyoe peunyakét judi. Judi. Judi tak pernah membahagiakan pemainnya. Judi hantom pernah dimeujanji untuk dipeukaya peumeu'en. Hana nyan. Makanya adék-adék nyang galak-galak meujudi ka jeuet piôh deh. Judi nyoe kon tukang peumalée tanyoe. Judi nyoe tukang peugasien tanyoe. Ngon judi hanco keuluwarga. Ngon judi mertua banci keu tanyoe, benci keu tanyoe. Le nyan. Nyang kon seubab judi. Ma untuk peuubat peunyakét judi nyoe kiban Teungku? Peuubat peunyakét judi nyoe abang, sama lagée tapoh bak trieng. Kalau bahasa inoe mungkin peureudée trieng. Kalau bak kamoe idéh Aceh Selatan, ubo trieng. Turi. Ubo trieng, peureudée trieng. Ha, peureudée trieng. Nyan meunyoe bak trieng keuneuk tapoh, bék koh bak, udeb lom. Kiban cit, ubo nyan sungkét. Kalau judi takeuneuk peupuléh kiban cara, bék aplikasi sampoe, tadownload lom. Peue cit, HP peubloe. Nyan ubo. Jak bak konter cok HP, "Bang, bloe HP lôn." "Pakon bang bloe bang?" "Ban bang bloe rasa mantong. Gara-gara HP nyoe aneuk lôn hana jajan. Karena HP nyoe inong benci keu ulôn. Karena HP nyoe mak tuan tincu abah hai kalon lôn. Kemudian yah tuan rak itak ngon barang lôn. Nyoe ka HP meu'en seulok. Bloe bang oh." "Padit bang bloe?" "Padit ék ka bloe." HP bang, oh, nyang ék kubloe 1,5 juta, tangkurak kah, nyek-nyek dak kah? Kubloe 5 juta, 1,5 juta kabloe kah? 3 juta jok ju. Lheueh nyan bloe HP tut-tut saboh. HP tut-tut, turi kan? Nokia tut-tut, Samsung tut-tut nyan. Nyan peue tapasang slot, na su mutah slot nyan. Pakèk ju nyan meudua thon ilèe, pakèk nyan meudua thon. Insya Allah ketika akar mulai mati, akar berjudi mulai mati di batin, singoh pakèk Android lom. Lagèe nyan cara bang, kalau tatem. Kalau han tatem han. Sampai tuha tanyoe adék, ingat, sampai tuha kalau meujudi udép lam keuadaan papa tanyoe. Ci ujoe kalon ngon-ngon tanyoe. Hana peukara. Hana ureueng nyang bahagia ngon sabab judi. Sabab judi nyoe jih na ngon i dua boh teuk. Toh, ceumeucue. Mabök. Nyang ngon judi. Keutika ka le that talom mumang, mabök supaya plai. Keutika puléh plai, hana péng, cok ata gob. Manok gob hanjeuet gadôh, hanjeuet tinggai, hanjeuet deuh. Nyoe, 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 nyoe. Maka nyoe adék-adék tuan mandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, nyoe adék kalian generasi penerus bangsa di masa yang akan datang. Kalian yang muda-muda nyoe tukang peudong agama ukeue singoh. Bék lalée awak ngon ata nyoe. Anco agama nyoe bak jaroe awak nyoe. Teudong agama 20, 30 thon ukeue kareuna awak nyoe singoh. Makanya ibu-ibu tuan bandum abang malam nyoe, agama di Aceh nyoe 10, 20 thon ukeue tergantung bak ibu bapak malam nyoe bagaimana cara kalian mendidik anak-anak kalian. Kalau aneuk taintat u dayah, aneuk taintat u pesantren, insya Allah aneuk nyang teungoh tapeurayeuk jinoe nyoe keuh yang menjadi tameng utama untuk membela agama Allah. Tapi aneuk meunyoe tapeudiyeu la beulala, mabök-mabök kah, kemudian judi-meujudi juga, nyoe teungoh tapeurayeuk ureueng-ureueng nyang tukang peuanco agama di masa yang akan datang. Ingat, bang, nyoe agama teugantung bak tanyoe jinoe, 2025, 2030 singoh, 2040, nyoe agama nyoe gét ngon hana gét teugantung bak tanyoe jinoe, kakak. Intat aneuk bak dayah. Ilôn han ék kuintat aneuk Teungku bak balai pengajian. Teungku péng siat, siat péng, siat péng, wang beuleuen lom Teungku. Ijih meunyoe han peuteubiet péng, bang, peurunoe keudroe. Hana soe tam jih. Ilôn han peuteubiet péng Teungku, peurunoe. Ci teuh peurunoe aneuk nyang lhèe droe dua droe di rumoh ha, ék item meusigoe minggu peue han. Peulom nyang aneuk batat tungang ha. Hai teuleuek ensai pintoe teusimpak. Bah. Lagèe nyoe Teungku, pakon lé Teungku jinoe hana sama lé ngon Teungku jameun Teungku. Kalau Teungku jameun na Teungku kon, kalau Teungku jameun, Teungku jameun nyoe lôn udép jameun dilèe Teungku. Teungku jameun hana péng-péng até seumeubeuet aneuk miet. Hana péng-péng. Teungku jinoe cit péng, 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 péng dong Teungku. Entah nyoe sakét that até kudeungoe masalah nyan na. Lagèe nyoe kakak, kon Teungku jinoe nyang beda ngon Teungku jameun, tapi peucit ureueng tuha jinoe hana sama lé ngon ureueng tuha jameun. Ureueng chik jameun, di keutika jak intat aneuk beuet bak teungku beuet Quran, nyang geukalon, meunyoe bak teumpat beuet tiréh, nyan kon bak rumoh beuet ipeuduek rapat, pat laén ipeuduek rapat. Nyoe teumpat beuet aneuk tanyoe ka mulai tiréh. Kiban? Bak lôn 20 boh go. Bak kah? Ilôn 40 go. Kah? Ilôn nyang na leubeh bubông rumoh 25 go. Kah? Ilôn limong go. Miet that go kah? Nyan nyang na. Kah? Ilôn nyang hana bubông nyang na go. Kah? Lôn talo. Kah? Ie kupi. Kah? Lôn keureuja andong. Akhé buet peue? Kon rumoh teungku, kon balée teungku mantong nyang barô bubông. Umpung-umpung iték teungku barô bubông. Jameun. Teungku kalau seumula jameun, kalau dilée-dilée ata blang-blang teungku, hana rhot gaki teungku lam blang. Wali murit nyang gotong royong. Wali murit. Kalau daerah lôn idéh inoe hom. Rasa lôn sama cit. Ya kan? Kemudian watée lheueh seumeukoh, na padé jak intat lé wali murit untuk biôh-biôh sapo jak peurasa bak teungku. Nyan peunoh rumoh teungku ngon padé. Teungku ikalon padé, meuteun apa? Na nyang meuninggai. Karena le. Jak peurasa padé barô. Jinoe bék jak intat keu teungku, ata teungku iju. Ha kan? Na nyang peugah lom, iték teungku tacok beureukat biôh. Maka meugeulanteu dak buet. Nyoe, beulagée nyoe, nyoe teungku jinoe beulagée jameun bak awai lom. Ai tem. Maka i, intat aneuk bak beuet. Intat aneuk pada bebe mampu. Oh, han ék u luwa teungku, lôn han ék u luwa, inoe gampông. Ha, inoe gampông, gampông tetangga. Nyang pokok jih nyang pertama, glah kewajiban tanyoe ngon Allah tentang mendidik aneuk. Nyang kedua, agama singoh aneuk tanyoe tukang peuteun. Aneuk tanyoe tukang peuteun. Betapa bahagianya kita, Bang, memiliki anak-anak yang nyawanya menjadi taruhan untuk di mana mereka nanti menegakkan agama Islam di bumoe Aceh, nanggroe Aceh Darussalam nyoe. Nyoe ingat, Bang, nyang peupake ureuëng Aceh nyoe kon ureuëng laén, aneuk ureuëng Aceh. Nyang peuanco Aceh nyoe kon aneuk ureuëng laén, aneuk tanyoe ureuëng Aceh. Nyang tukang kheun keu ulama kon awak Jawa, awak tanyoe Aceh. Nyang tukang peupake-pake teungku, pake-pake ulama, kon ureuëng laén, aneuk tanyoe ureuëng Aceh. Maukah kita anak kita menjadi pembunuh ulama di masa yang akan datang? Maukah kita anak tanyoe nyang tukang peuanco jih utak dalang peuanco agama di Aceh singoh, nyang akan tapeutanggong singoh di akhirat, kakak abang tuan ban bandum? Maka dari jinoe tapike, bèk lé tapike bak media sosial, aneuk tanyoe jinoe tabimbing biôh-biôh, aneuk jinoe nyoe. Nyoe takalon di media sosial, ya Allah, ya Karim. Keu abu-abu, lé peue-peue kheun. Cuman ingat, meunyoe model-model lôn kadang dak ikheun dumpeue-dumpeue hana masalah that, sabab lôn kon abu, kon teungku, kon ulama. Tapi abu-abu tanyoe, oh ya Allah, ya Karim. Meunyoe tanyoe ureuëng chik, ék trok até tanyoe meunyoe teukeudi tapeudiyeu aneuk tanyoe lagèe tapeudiyeu. Maka nyoe kakak abang tuan ban bandum nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, mulai sekarang, mulai sekarang. Sabab nyoe dua cara, meunyoe han ék tatam lé maksiet, han ék tatam lé maksiet, didik generasi kita nyang tukang tam maksiet di masa yang akan datang. Lagèe nyan cara. Hadirin ibu bapak tuan ban bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Tawa bak sot, maksiet tanyoe nyoe bang cit memang tanyoe berkemauan maksiet. Iblih hana rayeuk peran di sana. Maka singoh saboh riwayat geupeugah. Singoh saboh riwayat geupeugah. Di ketika penduduk neraka ka habéh tamong lam nuraka, penduduk surga sudah masuk ke surga semuanya, maka iblis singoh berpidato di neraka. Ucapan terima kasih dan permohonan maafnya. Geunyoe, geunyoe, geunyoe. Ipidato iblih. Tapi nyoe kon iblih. Ma meunyoe nyoe iblih, nyoe asoe nuraka jeuet. Asing dong. Kheun lé iblih geunyoe, "Kepada saudara-saudara lôn nyang ka pernah, nyang ka galak mau menemani lôn lam nuraka teumpat huru-hara nyoe, nyang pertama that lôn ucapkan ribuan terima kasih. Karena awak nyoe ka tem, awak nyoe bantu lôn, awak nyoe ikot lôn. Nyang keudua lôn lakée meuáh, ka roh lôn pakat awak nyoe watée gampông dilée. Lôn pakat awak nyoe maksiet, lôn pakat tinggai seumayang, lôn pakat meujudi, lôn pakat meuinong lain sebagainya. Nyan lôn lakée meuáh beurayeuk that. Kon peulaén lôn pakat, meunyoe hana kupakat awak nyoe hana ngon lôn inoe. Man ka awak nyoe tem, terima kasih." Watée nyoe ahli neraka mengambil kerikil neraka melempar iblis. Rom. Peue basa inoe rom? Rom. Irom iblih, rom. Rrr. Rom iblih. Iblih watée nyan ikheun lé iblih, "Kenapa kalian lempari saya? Keucik awak nyoe rom lôn, peue keupeue awak nyoe rom lôn? Salahkah iblih kamoe keunoe?" Ikheun lé iblih, "Kon salah lôn. Kah tukang pakat, kah tukang tem. Man kah tukang pakat, man kah tukang tem. Karena ka kah pakat maka kamoe tem, karena ka kah tem maka kupakat. Cit salah kah? Kon salah lôn. Keupeue ka pakat? Keupeue ka tem?" Nyan dong. Lepas tangan iblis. Maka hana pat tapeusalah singoh bang, memang kemauan pribadi kita untuk bermaksiat bak Allah Taala. Maka oleh karena demikian, sigoe-goe watée tanyoe maksiat beuteuingat. Watée tatinggai seumayang beuteuingat. Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe teukeudi lôn tinggai seumayang jinoe, ya Allah, nyoe singoh beungoh ék meuteumé kuqadha peue hana. Lusa ék teumé kuqadha peue hana. Nyoe nyawöng tanyoe ibu bapak, semakin hari usia kita itu semakin pendek, semakin hari semakin pendek. Kon semakin panyang. Meunyoe jatah geujok lé Allah umu lam kandongan 4 buleuen 10 uroe lam kandongan mak tanyoe, umpama jih umu tanyoe 60 thon, meunyoe jinoe ka 40 tinggai 20. Ma nyang 20 pajan taqadha nyang ka tatinggai? 25 thon. Ya Allah, ya Karim. Maka nyoe abang-abang tuan ban bandum, adak beu-o-beu-o biuk. Umpama takeuneuk seumayang, paksa tuboh tanyoe seumayang. Seumayang tong ilée. Lôn ulang-ulang lôn sampaikan dari dilée, seumayang bék awak nyoe tinggai. Dari dilée lôn ulang-ulang masalah nyan. Seumayang, seumayang. Nyan tong. Sabab nyan phon nyang geutanyong singoh, lam kubu nyan phon. Watée geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan kah? Nyang jaweueb, "Allahu Rabbi," amal seumayang. Meunyoe tanyoe hana seumayang, soe tukang jaweueb? Nyan tanyoe hana seumayang. "Man rabbuka?" Bék lé, nyoe payah tanyong lé. Nyoe payah tanyong lé biu. Inoe awak nyoe patéh peue hana na Mungkar Nakir? Patéh peue hana? Kon nyang kheun teuk bèk salah kheun. Bak geutanyoe jih, na ureueng nyang hana patéh na Mungkar Nakir. Syedara tanyoe, hana Mungkar Nakir, bak Mungkar Nakir, ka itamong keunan, bak Mungkar Nakir lom. Ha, tamong keunan lam kubu dan tuleueng, peue tanyong bak tuleueng, bak manyèt, na meunyoe woe lom, meunyoe marit, toh hana dipeuseuôt, nah, peue Mungkar Nakir, hana Mungkar Nakir, lam nuraka, lam nuraka aju singoh-singoh. Geutanyoe kakak, nyoe abang nyoe. Nyang patéh, patéh ju. Nyang hana, hana ju. Nyang patéh na Mungkar Nakir, patéh ju. Nyang hana, hana ju. Beda-beda wai. Singoh dak kalon sigoe. Tapi meunyoe bak lôn awak nyoe tanyong, toh gèt Teungku, leubeh gèt tapatéh daripada hana. Sabab meunyoe tanyoe tapatéh na Mungkar Nakir, umpama maté tanyoe, trok lam kubu Mungkar Nakir hana, hanjeuet keuhai. Ha kan? Umpama jih hana Mungkar Nakir, tanyoe tapatéh na Mungkar Nakir, hana Mungkar Nakir, ha ka hana. Tapreh keu lheueh maté hana goe pat Mungkar Nakir kadang. Lheueh 7 tan cit, lheueh 40 hana cit. Ka 100 tan cit. Berarti hana masalah. Tapi tanyoe nyang han tapatéh na Mungkar Nakir, han tadeungoe, tapeuteugang urat takue, tameudawa supaya Mungkar Nakir nyan bèk ipeugah lé gobnyan, cit hana. Teukeudi maté tanyoe. Teunyata Mungkar Nakir na, ho tanyoe. Geuh nyan jaga, "Man rabbuka?" "Oh, man na gob, na keuh." Ancô nyoe, cayé. Cayé beulaku. Beulaku nyoe. Nyang pertanyaan, "Man rabbuka?" Soe Tuhan kah? Nyang jaweueb, "Allahu Rabbi," amal sumayang. Amal sumayang. Bukon manyèt nyang tukang seuôt, bang. Iji kan lagèe nyoe, nyoe betul, nyoe mula ulang sampaikan kan. Kadang-kadang tanyoe teubayang tanyoe lam kubur nyang alam barzakh itu, alam barzakh itu teumpat tapula manyèt nyan, nyang kon. Nyang kon alam barzakh nyan. Nyan masih alam dunia. Meunyoe nyan alam barzakh, urat bak mamplam di alam barzakh cit. Nyan pintu menuju alam barzakh. Alam barzakh itu alam gaib, lebih luas daripada alam dunia ini. Tempat berkumpulnya para roh yang pernah mampir dalam jasad aneuk Adam selama udép dalam donya nyoe. Inan geutanyong, meunyoe bak teumpat tapula manyèt dan manyèt nyan inan, inan geuteumanyong malaikat, kiban geuteumanyong sempit. Meugeumeu-meu teuk malaikat. "Man rabbuka?" Hana tateumé jaweueb. Watèe geubeuôt tungkat meuteub, iék teututôp keu ronda bateue. Teungku teungoh baca talqin. Man teungku teungoh baca talqin, tutôp keu ronda iék bateue, iduek teungku inan lam. Ilôn beumaté lôn han kuduek lé. Hana meujan ngon tanyoe dihila u yup. Ha kan? Kon inan. Yang ditanyakan itu nanti pada roh, yang menjawab adalah amal kita. "Man rabbuka?" Soe Tuhan kah? "Allahu Rabbi." Yang menjawab "Allahu Rabbi" ketika itu adalah amal solat kita. Kalau tanyoe hana sumayang, bang, "Man rabbuka?" Meunyoe ka meu-a-a hana lé, kon diseu-eu, diseu-op. Abéh. Hana lé. Wak puana. Ai. Ya. "Wa man nabiyyuka?" Soe nabi gata? Jawaban, "Muhammadun nabiyyi," hana laén, yaitu ketika tanyoe tabaca nyan, watèe jaweueb nyan, amal sunnah yang pernah kita lakukan ketika kita hidup di dunia. "Wa ma imamuka?" Soe imum gata? "Al-Qur'anu imami." Soe nyang jaweueb "Al-Qur'anu imami"? Amalan bacaan Al-Qur'an ketika kita hidup di dunia. Meunyoe Qur'an han tu'oh baca, bang. Meunyoe Qur'an adék hana muphom kiban cara tabaca, soe keuh nyang jaweueb "Wa ma imamuka" singoh di ketika sampai kita di alam barzakh? Makanya adék-adék, abang-abang, tuan ban bandum, meurunoe lah, ya, meurunoe lah biôh-biôh. Adak hana tupat-tupat, pokok jih meurunoe. Hana muphom makna ka keutan. Sabab Qur'an nyoe tameurunoe walaupun hana muphom makna, na pahala walaupun tabaca. Dah. Kemudian kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Ya, woe tanyoe bak sot bunoe bahwa iblis tak begitu besar daripada perannya ketika kita maksiat bak Allah Taala. Dah, ya. Jadi nyoe, tapeuingat uroe lahé Nabi nyoe, abang, kakak, ibu lôn tuan ban bandum, hana laén tujuan tanyoe adalah untuk membuktikan cinta kita kepada Rasulullah. Bèk ilèe teungku biôh. Sahabat Nabi peue hana cinta keu Nabi? Cinta. Pakon cit sahabat Nabi hana geupeugöt mulod? Pakon sahabat Nabi hana geupeugöt khanuri mulod untuk memperingati kelahiran baginda Nabi? Geunyoe, bang. Adék, kakak, ibu. Sahabat Nabi untuk membuktikan rasa cinta beliau kepada Nabi, kepada Nabi tanyoe, nyoe hana payah peugöt mulod. Cit meurumpok langsong. Tuboh ngon tuboh. Maka cinta sahabat keu Nabi nyoe, ibu bapak, Bulée bak Nabi, darah bak sahabat. Darah bak Nabi, nyawöng bak sahabat. Nyawöng para sahabat tiada harganya dibandingkan keselamatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pernah Saidina Ali, nyang saboh cerita. Saidina Ali membuktikan sayang beliau kepada Nabi hana yum nyawöng gobnyan. Geunyoe, yo. Bak saboh uroe Fir'aun. Pane Fir'aun? Bak saboh malam awak kafir Quraisy nyoe, ibu bapak, duduk rapat tertutup dari beberapa suku. Dari padit-padit boh suku duek rapat. Pakon? Pakon duek rapat? Untuk memboikot Nabi Muhammad. Karena ikalon lé awak nyoe uroe-uroe umat Islam makin meutamah, makin meutamah, kon meukureueng, meutamah-meutamah laju. Jadi duek rapat awak nyoe untuk boikot Nabi. Bagaimana caranya kita melarang Muhammad untuk jangan mensyiarkan agama yang dibawanya itu? Peugöt rapat. Nyoe takalon uroe-uroe sabe-sabe awak tanyoe tamong bak agama Muhammad, tamong bak agama Muhammad. Nyoe hana peue tapeudiyeu. Meunyoe tapeudiyeu, sabe-sabe lagée nyoe abéh singoh agama tanyoe akan tinggal kenangan, agama nek monyang tanyoe. Jadi kiban cara tatam Muhammad? Beudôh aneuëk muda lam kawan sidroe. Bak lôn na peundapat saboh. Kiban? Meunyoe takeuneuk poh bak kayée, bék deun takoh, itimoh lom. Peue cit bak takoh ju. Jadi, Muhammad tapoh. Kita bunuh Muhammad. Mudah dah cara ai. Bunuh Muhammad. Ndak terlalu besar badannya. Muhammad tapoh. Kheun lé nyang laén, meunyoe tapoh Muhammad mudah. Mudah tapoh Muhammad. Jak u meuseujid sabe-sabe taluem toh tinggai tatak. Mudah. Tapi ingat, Muhammad nyoe ureuëng meukawöm. Meunyoe iteupeue lé kawöm nyoe watée nyan tanyoe tukang poh, salah-salah ketika mereka menuntut kita, payah tatinggai gampông tanyoe, kota Mekah, payah taminah ho laén. Hana bisa tapoh barang gaho, Muhammad, Muhammad ureuëng meukawöm. Oh, iyo cit. Bak soe na peundapat laén? Beudôh keu ureuëng tuha lam kawan. Ureuëng tuha nyoe ureuëng tuho. Makanya adék-adék lôn nyang muda-muda, dek, apapun rapat kalian, apapun kemauan kalian, peurôh ureuëng tuha lam kawan. Sabab ureuëng tuha nyoe ureuëng tuho. Tapi ureuëng tuha nyoe bunoe kon tuho, pungo. Urusan poh na bak jih. Bak lôn na peundapat saboh. Nyoe meunyoe jeuet awak neudeungoe. Kiban, Pak? Muhammad tetap kita bunuh. Caranya aja berbeda. Cara jih, tapeusapat dari suku-suku nyoe banmandum, dari beberapa suku nyoe orang-orang yang ahli membunuh, kemudian dua-dua droe sapo, lhée-lhée droe sapo, tacok, kemudian tapeusaho, kemudian serang rumah Muhammad, tamong lam kama Muhammad, tak ju Muhammad di teumpat nyan, tak ju, tak ju sigoe-goe sapo. Jadi ketika keluarga jih tuntut singoh, kon saboh suku yang dituntut, bukan per orang yang dia tuntut, tapi peue cit bandum suku yang dituntut. Jadi ketika saboh suku lawan banyak suku, otomatis satu suku akan kalah. Oke, nyang pendapat real, pas, nyang ka beureh. Ka jeuet? Ka. Deal? Deal. Ka jeuet nyan? Ka jeuet. Pajan tapeubuet? Malam lusa tapeusaho awak nyoe nyang asah parang-parang, peudeueng-peudeueng, aneuëk-aneuëk panah, tombak-tombak, asah mandum. Kemudian malam lusa grebek rumah Muhammad, trok keunan ateueh teumpat éh top ju, peue-peue nyang na top ju. Ka jeuet. Ikheun lé keutua rapat watée nyan, jangan sampai asoe rapat tanyoe teubongkar u luwa. Ingat, bak peuseureuta rapat, bék sampai teubongkar u luwa. Ka jeuet. Woe u rumoh, ka teungoh malam. Abéh peuseureuta rapat woe u rumoh, kon na inong maséng-maséng. Tok pintoe. Hana jok saleuem, kape, i dalam pih kape cit. Ando. Boh 12 malam ka teugantu. Teungeut. Buka pintoe lé inong, ka lheueh inong. Pane bang woe teulat that? Rapat. Apa peue teungoh malam? Rahsia. Inong meunyoe ka tapeugah rahasia, meunyoe gohlom tapeugah, maté hai teungeut. Nyan dari dilée trok jinoe lagée nyan. Penasaran perempuan itu tinggi. Rapat peue, bang? Ada mong dalam, yue ledak kamane kah? Bem, nyoe urusan agama. Ada mong lam kama? Mai inong. Hai deungoe. Teuingat lôn bang rapat peue dah? Urusan agam, hana teupeue kah nyoe rahsia. Kheun lé inong. Ureuëng nyang paleng toe udeb ngon bang lam donya nyoe bang, lôn sibagai inong bang. Meunyoe ngon lôn ka mulai bang meurahasia, ngon soe lom bang saling keterbukaan? Dengan siapa lagi engkau mau terbuka, bang? Kasih tahu sama istrimu. Anjeut. Cit anjeut, oh. Nyoe cit rahsia, umu rahsia. Meunyoe hana peugah, magun keudroe teungoh beungoh. Inong kon nyan teuma jih, magun keudroe. Teupaksa lakoe peugah bak inong. Payah kah? Peugah ju. Nyoe bèk kapeugah-peugah bak gob, bu. Nyoe sép ikah dong, bèk kapeugah-peugah bak gob. Nyoe rahsia. Malam lusa Muhammad ingin dibunuh. Teukeupak inong. Oh mak bang, keupeue tapoh Muhammad? Muhammad itu anaknya baik. Dia tak pernah mengganggu orang lain, hantom pernah icok inong gob, hantom pernah ipeukaru gob, keupeue tapoh Muhammad? Nyang seubeutôi nyang hak poh lagèe-lagèe bang. Taanco buet neuh bang. Padahai keupeue Muhammad bang jih ikoh takue lé awaknyan. Burék dak akai bang. Kapeugah nyoe, kapeugah keu gob lom, ka nyék-nyék dak ka kutapih kan tu. Nyan bèk kapeugah-peugah bak gob ma. Kon Muhammad keupeue teupoh bang. Agama, oh, agama tanyoe ka rhot keu lôn. Kemudian awak tanyoe ka habéh ikot bak agama jih, keumpom kah, keumpom kah. Ka hinoe na umpom kah. Bang, kalau masalah agama, bang, kan bisa mediasi dulu, bang, panggil Muhammad. Ka lheueh kamoe hôi, harta sudah kami berikan tapi dia tak mau, istri kami berikan dia menolak, pangkat dan jabatan kami berikan dia tak terima. Iji keuneuk syiar agama Islam cit. Kon nyang keu padahai bèk poh, ka iem juga. Gok rapat kah tukang peureulôh. Kon, inong, inong. Beungoh singoh inong jak u pasai. Meurumpok ngon. Lakoe kah na ijak rapat beuklam. Rapat peue kak? Nyoe bèk kapeugah-peugah bak gob, bu. Nyoe ka mulai. Nyoe sép ikah hantong bèk kapeugah-peugah bak gob. Muhammad malam singoh keuneuk ipoh lé awak tanyoe. Mak, kenapa Muhammad dibunuh? Oh, pokok jih peugah bang kah ipoh. Aduh, oh, tanyoe, buat awak agam. Nyoe bèk kapeugah-peugah bak gob. Jeuet. Woe inong nyoe bunoe rumoh meurumpok ngon lakoe. Pakon hana ban jak rapat beuklam bang? Rapat peue? Bèk peugah-peugah bak gob, oh. Aju. Muhammad ingin ipoh. Kemudian lakoe nyoe bunoe duek bak warong, meurumpok ngon, "Cik dah cik jak rapat beuklam, cik." "Rapat peue?" "Bèk cik peugah-peugah bak gob, boh." Abéh, sebelum masa eksekusi sampai, berita pembunuhan Nabi Muhammad sudah tersebar seluruh kota Mekah. Telah tersebar. Nabi Muhammad malam rapat cit ka geuteupeue. Pakon? Karena Nabi Muhammad na intel. Soe intel Nabi Muhammad? Malaikat Jibril. "Muhammad," na lôn tuan Jibril, "awaknyan ka lheueh rapat, Muhammad." "Rapat peue, Jibril?" "Malam lusa beliau, mereka itu sudah menggumpui Muhammad dari beberapa suku, imeusaho awaknyan untuk poh gata, Muhammad." "Kiban cit lôn, Jibril?" "Tenang, Muhammad, Allah memerintahkan saya untuk menjagamu, ya Muhammad." Dekeng Nabi rayeuk, Jibril, kon Kapolsek. Meunyoe Kapolsek dekeng mantong na di ateueh nyan Polres. Meunyoe Polres dekeng mantong na Polda. Makanya, meunyoe di ateueh Polda, na di peue lé? Ada peue na nyan bidang na nyoe? Kok ya kenyang-kenyang ju ilée? Aku, watée malam ha nyan, malam ingin pembunuhan Rasulullah, adakah Nabi Muhammad geupeusapat sahabat-sahabat bak awaknyan malam nyan di rumoh? Nyoe awaknyan meusaho keunoe mandum masah peudeueng beutajam-tajam, itamong awaknyan sigohlom itak dan tatak awaknyan ilée, na? Han. Nabi Muhammad han. Nyang na lam rumoh Nabi Muhammad watée nyan kakak ibu cuman bertiga. Meulée, tiga lawan puluhan pemuda kekar di luar sana untuk membunuh Nabi Muhammad. Abu Bakar, Ali, Nabi, lhée. Teungoh malam ka mulai karu ileuk i luwa. Ka beuladeh, ka beuladeh, ka beuladeh, ka beuladeh. Ikah dua kah keudeh belaji, ikah dua kah keudeh belaji. Kok mau, kok mau. Bagah kaja. Ah, mulai keliling Nabi. Na lôn tuan, ya Rasulullah. Kau dengar di luar Ali? Na, ya Rasulullah. Dah sampai tamu kita, ya Rasul. Gét. Meunoe Ali. I gata Ali taéh bak teumpat éh lôn Ali. Geuyue éh Nabi Ali bak teumpat éh Nabi. Teumpat éh nyoe target utama nyang awak luwa. Meunyoe yue éh inan, nyan sama yue maté. Sama geukheun lé Nabi, "Ali, gantoe lôn maté na Ali." Kon nyan na, awak nyoe reuncana sipak pintoe tamong u dalam, nyan ju teumpat éh nyan phon. "Ali," na lôn tuan, ya Rasul. "Éh gata inan Ali, bak teumpat éh lôn." Gét. Na bantah Ali? Han. Hana geubantah, padahai nyoe nyawa taruhannya untuk membela Nabi. Hana geukheun lé Saidina Ali, "Rasa lôn bék lôn ya Rasulullah, Abu Bakar dah, Abu Bakar ka tuha biôh." Geuh nyan bak kon peulaén dah, Abu Bakar ka trép udeb, lôn ban udeb mantong, bah keu Abu Bakar dak maté-maté, Abu Bakar tu ka trép keu nyan udeb. Hana. Ali, na lôn tuan ya Rasul, gata éh bak teumpat éh lôn. Gét ya Rasulullah. Ndak apa-apa ya Rasulullah, gét. Pakon geutem éh Ali watée nyan? Kenapa Ali mau tidur? Kenapa? Karena keyakinan yang mantap dalam batin Ali bahwa jinoe maté singoh maté. Jinoe maté singoh pih maté. Leubeh gét lôn maté membela seorang Rasulullah daripada saya mati nanti jauh daripada kekasih Allah. Nyan, hana yo keu maté. Maka sifeuet nyoe ibu bapak beuna lam até tanyoe sidroe mukmin. Bék yo keu maté. Itanyoe hana peue yo keu maté. Nyang bék mita maté. Nyan jih na dua. Hana yo keu maté, nyang bék mita maté. Peue yo keu maté? Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap yang bernyawa itu pasti akan merasakan kematian, pasti maté. Kan? Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau ka trok ajai sidroe hamba nyoe, hana bisa meminta didahulukan, dan dak bisa minta ditakhirkan. Meunyoe maté tak maté, peue yo keu maté? Nyang bék mita maté. Lam agama hana bi yo keu maté, han geubi yo keu maté, tapi bék mita maté. Sebab hana yo keu maté ngon mita maté nyoe bang beda tipis, beda tipis. Tapi kih hana yo keu maté, padahai mita maté. Contoh, contoh. Nyoe peue teuma contoh nyoe? Lôn tapeutaba katan. Contoh biasa aju, hai ku teumiki lé teungoh malam. Tanyoe tajak u lampôh. Teungoh taceumeucah-ceumeucah, teungoh taceumeucah-ceumeucah i lampôh, teungoh taceumeucah-ceumeucah, itu biet bui pungo saboh. Geulubu ngoh ikheun di. Ngoh aku adék mak ah. Nyan watée teungoh lagée nyan, nyan kiban. Nyoe bék tadong. Bék enteuk peuduek parang, Allahu Akbar. Kah makhluk lôn makhluk, hana yo lôn keu maté. Nyan kon hana yo keu maté, mita maté. Ya ingat ah. Iji beda tipis bang mita maté ngon hana yo keu maté. Bék Allahu Akbar. Lôn hana yo keu kah, kah makhluk lôn makhluk, lôn hana yo keu maté. Nyan keu nyan mita maté. Kan? Nyoe dak kudong tak inoe, meunyoe kon bak kah nyawöng lôn teutap han maté lôn bak kah. Meunyoe teukeudi bak kah dak kuplueng teutap han maté lôn bak, teutap maté lôn bak kah. Beurati dak kuduek tak inoe ikeue kah meunyoe kon bak kah nyawöng teutap lôn akan seulap. Au joe duek hai meukubang bui di tanyoe. Iji kon lagée nyan, plueng ilée. Plueng. Seumeu'é. Oh, lheueh taseumeu'é salah éh, teu'é teuh bak trieng. Trok bak pucôk itron laju babah bui. Mak, bui ka jilek-jilek punggong tanyoe. Takeuneuk ék watèe makin itron, takeuneuk atrek hana bisa lé. Inan barô, "Ya Allah, ya Tuhanku, kuplueng ka kuseumeu'é pih ka salah ék, ya Allah. Nyoe bui yub lôn, ya Allah. Meunyoe patah bak trieng lam babah jih. Meunyoe nyawöng lôn bak bui hana isé bak bui, ya Allah, meunyoe nyawöng lôn kon bak bui, Allah punya cara menyelamatkan lôn, ya Allah." Nyoe ureueng hana yo keu maté. Geuh nyan. Nyoe adik-adik lôn tuan nyoe balap-balap Honda bak jalan. Nyang balap-balap Honda bak jalan na kon hana yo maté, mita maté. Peulumpat lé ban, ikah beurani dak gob, hana yo lôn keu maté, singoh maté jinoe. Nyan kon hana yo maté. Nyang keu nyan mita maté. Muphom? Ya. Meunyoe bui nyan cit Allahu Akbar, hana payah Allahu Akbar. Mapakon cit ureueng tuha tanyoe dilèe teungku Allahu Akbar ikheun bak bui, geusé bui. Beda Allahu Akbar dilèe ngon Akbar jinoe? Kon. Ureueng tuha dilèe beda ngon tawanyoe jinoe. Meunyoe ngon ureueng tuha tanyoe dilèe, meurumpok rimueng lam gunong, lam uteuen. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Iduek rimueng ikeue. Itanyoe jinoe ujoe kheun meurumpok ngon rimueng. Gohlom habéh takheun la haula babah nyoe lam babah rimueng. Ulèe tanyoe. Peue la haula dilèe beda ngon la haula jinoe? Han! Awak kheun dilèe ngon ureueng kheun jinoe beda. Kalau ureueng tuha tanyoe dilèe ibu bapak ya, ka até geutabu bijèh, geutabu bijèh. Tahu tabu kan? Tabu bijèh kan? Tipe tabu bijèh. Até geutabu bijèh nyan geubaca tabbat yada. Bismillahirrahmanirrahim. Supaya bèk ipajoh lé ulat. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Et wa tab. Wa tab geutabu. Nyan hana ipajoh lé ulat. Tanyoe jinoe trok mim masad tabaca. Gohlom tatabu cit kana ulat inan ipreh. Apa? Kon tabbat yada nyan nyang beda, ureueng kheun nyang hana timang. Nyan. Nyoe dari BMKG, dari BMKG kon na. Ada pengumuman dari BMKG nyan bahwa tanyoe akan terjadi gempa 9,2 skala Richter. Indonesia, Aceh. Nyoe ingat, bang. Watée tsunami dilée 7,8. 7 koma 9 tapeugah laju. Nyoe 9,2, potensi tsunami 95 persen. 5 persen hana iék. Nyan nyoe. Nyoe meunyoe iék tsunami sigoe teuk singoh kiban, plung. Plung. Bék Allahu Akbar. Meu-tsunami awai hana ipajoh lôn, tsunami nyoe lom. Oh, bék muayang. Wak pu ana tanyoe. Jadi kiban cit plung. Ma pakon ma bak BMKG nyan Teungku, kon BMKG nyan yak bitée-bitée mat tanyoe, ipeutakot-takot tanyoe Teungku. Kon ipeutakot tanyoe lé awaknyan, kon geupeutakot tanyoe, tapi peue cit geupeuingat tanyoe. Nyoe na saboh masa ukeue nyoe akan teujadi geumpa, keupeue geupeugah lagée nyan? Untuk peuingat tanyoe. Taih ubit beukana saboh. Binéh pintoe, pasoe pakaian-pakaian ju lagée nyan. Watée geumpa plueng tinggai cok nyan. Lagée nyan. Meunyoe na jalan-jalan nyang agak tamah-tamah bacut, agak uteuen-uteuen bacut, pakat gotong royong ceumeucah kok nan taplueng. Lagée nyan. Meunyoe inong agak-agak tumbon biôh han ék jak, grek bloe sapo-sapo. Ngon tapasoe inong tatulak ngon nyan singoh. Hana ék tatingku sabab tanyoe ureuëng Aceh ho ramé inong tumbon. Ci kalon aneuëk-aneuëk ureuëng Aceh ho ramé inong tumbon. Lakoe peuet limong, inong 90. Takeuneuk tingku, takeuneuk tingku. Lagée keunong bakong peuet bak tatingku jih. Bak-bak sot inan tanyoe. Jadi kiban cit cara peuseulamat inong? Bloe grek. Sapo-sapo? Tok turi grek, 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 grek. Bloe grek sapo-sapo. Merek Arko tahan biôh. Peuduek binéh pintoe nan. Tanyong lé inong tanyoe, "Keupeue grek abang?" "Ata kah." "Ma keupeue lôn grek?" "Ka teupeue kah dua uroe teuk geumpa, ngon nyan kupeuprong kah." Aku tingku bebe nyan badan habéh guni padé. Teungoh seumpom keunan tulak. Nyan jih, peusiapan beuna. Hana peupike jinoe jih. Makai awak BMKG nyan kon jipeuyo tanyoe, itanyoe bék yo. Kiban cit hana peutaingat keu geumpa, hana peupike jinoe. Meunyoe tapike jinoe keu geumpa, sapeue han jeuet tapeubuet? Pakon teuingat sabe-sabe keu maté. Tapula padé, pajoh lé abo, turi abo kan? Keong. Takalon dong, pajoh ju ka pajoh ju dua uroe teuk geumpa ngon kah ka seulamat ka teupeu kan. Hai lé. Tapula jengkol lagée nyan cit, tapula sawét lagée nyan cit. Hana peue tapula lé sawét dah. Sawét dah isungkét ju lé bu isungkét takalon, ka sungkét ju ka sungkét ju dua uroe teuk geumpa ngon tsunami, ngon kah na ka teupeu ka. Ilong ai kupike lé nyan syukur dua maté. Bék lagée nyan, seumangat putôh. Nyang meutunangan, tunangan ju jih. Bék pike, bék anteuk. Ngon peue tunangan nyan ada jok meuh siteungoh teungoh, nyan ada maté, nyan udeb jih, kawen laén, nyan peue peuri. Bék lagée nyan. Tunangan ju. Nyang meukawen, meukawen ju. Nyang manök, manök ju. Nyan jih. Nyang kuliah, kuliah ju. Nyang keureuja, keureuja ju. Bék pike u geumpa. Man pajan cit tapike u geumpa, Teungku? Watée ka geumpa, inan tapike. Pike rot plueng. Nyan. Cuman nyoe geumpa ukeue nyoe ibu bapak tuan ban bandum hana bisa usaha tanyoe manusia untuk kita merubahnya kalau memang jadeh terjadi. Sebab ikheun lé awaknyan meunoe. Akan bertemu dua lempeng, ikheun lé peue lempeng, pokoknya lempeng. Mupok dua lempeng bergetar. Di ketika bergetar, i laôt itamong lam laôt. Ka peunoh lam laôt, iteubiet u luwa, icok tanyoe imé lam laôt. Nah, geuh nyan. Untuk subé laôt. Nyoe laôt toe peue jiôh? Jiôh, alhamdulillah. Berarti seulamat awak nyoe singoh, kamoe ideh nyang hanco. Nyan meunyoe iék dari laôt, meunyoe itron dari gunong, berarti awai awak nyoe, kamoe preh ideh. Cit kon beda, mapa tateupeue tanyoe? Kadang tsunami nyoe kon dari laôt, bak cit dari lam gunong itron. Meunyoe dari laôt, awak nyoe preh kamoe inoe. Meunyoe itron i dari gunong, kamoe preh awak nyoe ideh. Nyan dong habéh. Mapeue ya, maté, maté. Geuh nyan dong jih. Mau jiôh laôt, oh, ka seunang bacut. Nang até nyang. Ngat lah biu. Dah ya. Itanyoe untuk tausaha tapinah nyoe hana bisa. Kiban cit, bak tanyoe sidroe mukmin, ureuëng nyang meuagama Islam, sidroe muslim, diberikan oleh Allah selain usaha itu ada doa. Meulakée bak Allah supaya geupinah bék jadeh geumpa. Meulakée jih, makai meulakée bak Allah bék tapreh jamaah. Meunyoe tapreh meujamaah lagée nyoe, treb-treb sigoe. Tiep ureuëng lheueh seumayang meudoa, lheueh seumayang meudoa. Nyang hana seumayang, preh gob lheueh seumayang meudoa ju. Lagée nyan jih. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Tanyoe hana seumayang umpama jih, kai saleuem gob, tapi, "Ya Allah, Tuhanku, bék jadeh geumpa, bék jadeh geumpa, ya Allah. Bék jadeh geumpa lôn, walaupun hana kuseumayang, ya Allah, pokok bék jadeh geumpa lôn ban that lôn meutunangan," takheun. Nyan dah jih. Nyang ban lheueh pula sawét, Allah nunggu, bejana gumpa, bejana gumpa, sawét muda that mantong, péng le that abéh dah. Jadi, na sijuta droe tanyoe aneuëk ureuëng Aceh nyang tem meudoa tieb malam lagée nyoe, meusaboh doa kon trok bak Allah Taala. Kena jidoa. Ad-du'a'u silahul mu'min. Doa itu senjatanya seorang mukmin. Ngon doa. Maka lam agama bang mandum tanyoe rata-rata dididik ngon doa. Ci perhati. Sigohlom pajoh bu doa, lheueh pajoh bu doa. Tamong masjid doa, teubiet masjid doa. Tamong rumoh doa, teubiet dari rumoh doa. Kemudian tamong WC doa, teubiet dari WC doa. Kemudian bersin doa, lheueh bersin doa. Kemudian pokoknya doa mandum. Ha, teupeu-teupeu doa lé. Meunyoe habéh hapai tanyoe doa, jikeu teungku tanyoe gampông. Ha kan? Doa mandum. Sebab doa nyoe bang hana laén puncak penghambaan seorang makhluk kepada Tuhannya nyang keudi ketika berdoa. Nyang puncak penghambaan. Tanyoe taté droe tanyoe watée nyang butuh kepada Allah nyang keu watée meudoa. Watée meudoa. Maka oleh karena demikian abang, meudoa, meudoa. Maka tanyoe dari segala lini nyoe doa bék putôh. Doa bék putôh. Peue nan jih lam keuluwarga meunyoe na masalah meudoa tanyoe. Kemudian dalam gampông meunyoe na masalah doa tanyoe bak Tuhan. Doa bék tuwoe, doa bék tuwoe. Sabab meunoe. Kalau tanyoe beu-o tameudoa bang, usaha tanyoe terbatas. Usaha tanyoe terbatas. Nyoe ukeue nyoe singoh, nyoe ukeue nyoe singoh. Na pemilihan calon gubernur tanyoe. Ya kan? Usaha tanyoe cuman ék top. Óh lheueh nyan habéh, hana lé. Jadi siban cara jih, doa tanyoe. Ya Allah, ya Tuhanku, soe mantong nyang jeuet keu gubernur singoh beujeuet keu pemimpin nyang sayang keupada kamoe rakyat, nyang perhatian keupada kamoe ureuëng Aceh, nyang sayang keu kamoe ureuëng Aceh. Nyan meudoa, soe mantong teupiléh. Itanyoe urusan nyoe piléh. Nyang bék teurimong péng nyoe ingat, nyoe dua uroe teuk. Buleuen 11, bék lé teurimong péng. Kalau bak caleg nyoe, bak pileg nyoe tateurimong péng, kalau bak pilkada tateurimong péng, meunyoe bak dajeue singoh hai tapeusiblah droe nyoe. Ingat dak? Nyoe ujian tanyoe, ujian tanyoe. Meunyoe hana deuk 300 tatem sipak agama Allah, bak dajeue singoh leubeh bang. Nyoe teungoh geuujoe tanyoe lé Allah Taala. Teungoh geuujoe. Nyoe taujoe awak Islam sigoe, awak Aceh sigoe, nyoe peumilihan nyoe, meunyoe ibagi péng icok peue han. Peue digadaikan agama jih ngon péng nyan, peue digadaikan keuhalalan ngon keuharaman, peue hana, peue jipeuhaleue peue nyang hareuem, peue jipeuhareuem peue nyang haleue. Kalon Allah Taala. Singoh bang na nyang leubeh rayeuk daripada nyoe bang ujian tanyoe toh dajeue nyang jangka jih iman singoh jeuet keubutuhan. Iman jeuet taruhan jih. Meunyoe jinoe mantong caleg, meunyoe jinoe mantong wakil bupati, gubernur lain sebagainya. Ha kan? Singoh na nyang paleng rayeuk toh dajeue. Kalau jinoe han ék tateun bak ujian ubit, meunyoe ideh singoh leubeh lom han ék tateun. Ingat ya. 40 thon tanyoe deuk ilée, barô trok dajeue, dipakat tuka iman dengan makanan, dengan harta lain sebagainya, akan mudah kita menukarkan iman dengan dunia nantinya. Ingat, bang. Akai, nyoe doa bak Allah bék meurumpok, ya, meunyoe meurumpok ngon dajeue bék awak nyoe kadang lôn hana leupah cit, hana seulamat cit, hana seulamat tanyoe. Tapi rasa lôn, nyang cok-cok péng caleg, yakin lôn kadang hana seulamat ié. Teutap icok péng dajeue. Maka cara jih kiban, lagée nyan na gob jok péng, niet ju lam até. Dajeue, dajeue, dajeue. Nyan ju apai. Ban na ijok péng nyoe, kak, balah nyoe piléh teungoh, nyoe cok péng. Dajeue, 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 dajeue. Nyan hana jadeh ju. Keu nyan dong ju. Bék. Jadi kiban cit, soe mantong nyang tapiléh beumurni ngon hati nurani kita sendiri. Bila dia menjadi pemimpin nanti, insya Allah akan menjadi pemimpin yang adil di masa yang akan datang. Kalau jinoe tanyoe ibu berharap pemimpin yang adil, sementara péng gob tacok bang, péng pemimpin kita ambil, maka sama artinya kita bermimpi untuk mencapai nantinya, yaitu pemimpin yang adil untuk tanyoe di masa yang akan datang. Tanyoe rakyat tak bisa berlaku adil, bagaimanakah pemimpin yang akan kita pilih? Lagée nyan jipulang pike bak tanyoe, bék tapeusalah pemimpin tanyoe. Ha, keu nyan. Dah yo, tawoe bak sot. Bak sot. Nyoe, nyoe ka. Meudoa tanyoe, meudoa bak Allah Taala, meudoa, meudoa, meudoa. Cuman, nyoe ingat, peue mantong masalah meudoa, Allah geuyue lagée nyoe, "Ud'uni astajib lakum." Awak nyoe lakée bak lôn, lôn jok. Cuman ingat, nyang geujok lé Allah Taala nyan nyang sesuai ngon keuadaan tanyoe. Iji bèk ban meudoa peugalak até lakèe ju han item. Lagèe nyan, nyoe. Nyoe umpama lagèe nyoe. Nyang keuneuk geupeugah lé Allah, "Ud'uni astajib lakum." Awak nyoe lakèe bak lôn, lôn jok. Makna jih peue? Makna jih beutathèe droe pat posisi tanyoe watèe tameudoa. Lakèe aneuk bagi ureueng nyang ka lheueh meukawen. Bèk nyang gohlom meukawen lakèe aneuk. Kon hana geujok lé Allah Taala, sayang Tuhan keu tanyoe. Lagèe nyan, nyoe tanyoe gohlom meukawen. Ya Allah, Tuhanku, beuna keu aneuk, beuna keu aneuk, beuna keu aneuk, beuna keu aneuk. Gulubum. Bingung. Ék seulamat tanyoe? Hana geujok. Bukan Allah hana mampu geujok. Siti Maryam tak ada ayah, tak ada suami, lahir Nabi Isa alaihissalam. Nabi Adam hana mak ngon ayah, na Nabi Adam ngon Siti Hawa. Lagèe nyan, mampu. Makajih nyang sesuai ngon keuadaan tanyoe tameulakèe nyan, nyang sesuai. Bèk tanyoe tinggai inoe, sikula SMP tamat, talakèe beujeuet keu presiden. Kon Allah hana mampu geujok, tanyoe sayang Tuhan keu tanyoe. Ya Allah, Tuhanku, beujeuet lôn keu presiden, beujeuet lôn keu presiden, beujeuet lôn keu presiden, Prabowo nyan hana timang, takheun. Bak tanyoe nyang timang. Han, kon hana geupeujeuet lé Allah Taala. Mampu Allah geupeujeuet, cuman sayang Tuhan keu tanyoe. Meunyoe tanyoe bang model-model tanyoe jeuet keu presiden, hana trok sibuleuen lam istana, sigoe minggu ipasong ipuwoe lom keunoe. Pungo tanyoe, hana trok nalar tanyoe keunan. Untuk ban taduek keu presiden, sagoe nyoe pak, sagoe jéh pak, menteri nyoe pak, menteri jéh pak. Pak, utang tanyoe di Cina, Pak, payah bayeue dua, tu nyoe, Pak, kemudian utang tanyoe Thailand lagèe nyoe jih, Pak, utang tanyoe lagèe nyoe jih, Pak, nyoe BUMN ka gura BU, Pak, nyoe idéh nyang idéh, Pak, ka itunggée jih, Pak, idéh nyoe ka keu pak, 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 lagèe nyoe jih. Dua uroe pak, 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 nyang keu lhèe laju tanyoe pak, pak. Pasong, ipasong lam karton, karton ipawoe puwoe keunoe. Ka pungo keupeue lam? Makajih beusesuai nyang tameulakèe. Meunyoe tapula sawét 25 bak, bèk tameulakèe sigoe panen beumeuteumé Avanza, han item. Nyan maksud jih. Ya Allah, Tuhanku, sawét ka lheueh kupula, sawét ka lheueh kupula 25 bak, ya Allah, dak na jeuet panen, ya Allah, meunyoe jeuet panen nyoe panen nyang phon, ya Allah, beumeuteumé keu kumita Avanza, takheun. Han item. Ma meunyoe sibak beuiteubiet 10 ton. Pat imuboh sawét? Bak-bak ubo keudéh. Han item. Jadi kiban cit? Beusesuai ngon keuadaan tameulakèe. Lagèe nyan jih, bang. Ilôn Teungku ka hék kumeulakèe bak Allah Taala, tapi hana geujok. Aléh hana sayang Tuhan keu lôn Teungku? Aléh keu Tuhan hana geuteurimong doa lôn Teungku? Aléh hana geudeungoe doa lôn? Lagèe nyoe, bang. Sering kita umat manusia, umat Islam nyoe terjebak antara tanyoe ngon Allah nyang keu inoe. Kadang-kadang tanyoe, kadang-kadang roh beungéh tanyoe keu Tuhan. Roh hana tateurimong takdir Allah nyang keu inoe. Seolah-olah watèe Allah hana geujok heuet tanyoe, bak watèe nyan Allah teungoh beunci keu tanyoe. Padahai kon. Nyoe bagi abang-abang lôn nyang ék-ék caleg nangka nyoe, bang. Nyang ka-ka hana lewat. Tanyoe tameudoa bak Allah Taala lam sie bang uroe malam, "Ya Allah, beulewat lôn, beulewat lôn, beulewat lôn." Tapi hana geupeulewat. Apakah Allah tak sayang kepada kita? Bukan. Bak watèe nyan keu Tuhan teungoh sayang keu tanyoe. Nyoe keu contoh lôn peugah, keu contoh. Realita tanyoe. Itanyoe aneuk miet ban tamat PAUD, ditamong TK. Itamong TK. Ipeugah bak tanyoe mak, "Mak, bloe Honda listrik lôn saboh, Mak." Turi na listrik kan? "Mak, Mak, bloe sepeda listrik lôn saboh, hawa that lôn, Mak." Kon hana péng ngon tabloe, bang. Kon hana mampu tajok sepeda listrik, ah. Tapi teuingat tanyoe ureueng chik peue? Jiôh taseumike ukeue. Nyoe meunyoe kubloe sepeda listrik, meunyoe bé nyoe jih takot ipiôh lam dapu gob. Meunyoe hana lam dapu gob, yub ban moto gob ipiôh, hanco aneuk lôn. Hana tabloe, hana tabloe kon hana mampu, dan hana tabloe nyan kon hana sayang. Nyoe hana tabloe keu Honda keu aneuk, tanda benci peue sayang? Sayang. Tapi bak posisi aneuk watèe nyan, bak posisi aneuk, hana tabloe, na sayang jih keu tanyoe? Han, hana sayang tanyoe keu aneuk. Contoh laén nyang leubeh paih toh. Bupah deh contoh saboh. Alah hana paih dah. Contoh biasa nyoe ju. Tanyoe na bak mamplam muyueb iku rumoh, muyueb, bak bungong ah, muyueb lom. Ha kan? Bak bungong nyan, bak bungong nyan, kau tekan muyueb. Taduek bak trah rumoh. Takalon tulo imè naleueng keunan ipeugah umpung, tulo, tulo. Turi makna tulo, tulo, tulur. Tulo. Tulo. Tulo, oh, tulo padé. Imè ju bak padé keunan, imè kemudian naleueng keunan ipeugah umpung. Tanyoe teuingat tanyoe, "Ya Allah, nyoe meunyoe inoe ipeugah umpung tulo nyoe, meunyoe itoh aneuk singoh, céh aneuk jih singoh, icok lé aneuk miet. Han seulamat. Meunyoe hana icok lé aneuk miet, ipajoh lé mi pakon, kareuna nyoe muyueb that." Tabeudôh nyoe taloh umpung tulo. Taloh, taloh. Bé imé, bé taloh, bé imé, bé taloh. Supaya keupeue? Tujuan tanyoe supaya tulo nyoe ipeugöt umpung bak teumpat laén. Nyoe watée taloh nyan tanda sayang peue benci? Sayang. Tapi tulo watée takalon, watée ikalon tanyoe taloh umpung wih, na sayang ipike keu jih, ha? Ha? Peue cit? Iteunak tanyoe lé tulo. Eh, ma, hék lamé umpung ijih tukang loh. Meugeulanteu tak buet itigam. Tanyoe hék, tanyoe keuneuk toh boh. Padahai tujuan tanyoe sayang keu jih. Kalaulah seandai jih tulo item seumike biôk mantong item seumike, kon beungéh keu tanyoe nyang loh umpung. Peue cit? Terima kasih dia kepada kita. Pakon? Supaya seulamat aneuk di masa yang akan datang. Lagée nyoe keu tanyoe ngon Tuhan, abang kakak. Meunyoe tatem seumike biôk, peue nyang hana geujok lé Allah teuh keumauan tanyoe? Terima kasih tanyoe bak Allah Taala. Cuman tanyoe banyak tanyoe nyoe lagée tulo hana taseumike. Seolah-olah peungeut tanyoe nyan, nyan nyang paleng gét, padahai Allah tahu peue meunyoe teukeudi geujok lé Allah Taala bak geutanyoe. Sabab meunoe, talakée mudah raseuki. Nyoe Tuhanku mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, beukaya lôn, beukaya lôn, beukaya lôn, beukaya lôn. Nyan tameulakée bak Allah Taala. Soe teupeue meunyoe geujok kaya lé Allah, iék pancuri u rumoh, ikoh takue aneuk tanyoe. Allah hana ingin aneuk tanyoe maté. Geujok biasa-biasa mantong. Geuteupeue lé Allah. Dan ingat bang, ijih raseuki nyoe kon, raseuki nyoe kon péng mantong. Nyoe bék teubayang nyoe raseuki ya péng, péng, péng. Kon, sehat raseuki. Inong raseuki, aneuk raseuki, lakoe raseuki, pangkat dan jabatan raseuki. Kon nyan mantong raseuki, seulamat iman raseuki. Itanyoe kadang tameulakée, "Ya Allah, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn." Hana geujok hareuta, geujok sehat. Leubeh meuyum sehat ngon hareuta. Keupeue taék Pajero Sport ateueh tapajoh bu ngon keurupuk? Jak bak undangan pajoh bu ngon keurupuk, turi keurupuk, keurupuk, keurupuk. Cok keurupuk pajoh bu, nyek, nyek, nyek. Ipeue daba lé gob, "Bang, daging, Bang, asam urat," takheun. "Daging kambing, darah tinggi." Dum peue hanjeuet, Pajero Sport taék meukeupeu. Itanyoe ngon Supra ka putôh tudong ban sikan. Tajak bak undangan, meugunong pingan. Dum peue jeuet. Ulak barang. Meunyoe tatipék, keunoe tatipék, keunoe tatipék, keunoe meunyoe teumon bu, pokok tapeurata mandum teumon bu, meunyoe hana habéh, hana mangat até tanyoe. Di até nyan tapeuduek manok potong sineuk. Ah, lagée nyan. Watée keunong kuah beulangong ka hana teupeue tacok lé. "Kak, nyoe kuah beulangong, Kak," ikheun. "Oh, mah hana iteueng lé, lam pingan laén ngon kaboh." Meunan. Igoe ikalon mak kiban cara ipajoh. Itanyoe cit nyang peungalaman tanyoe. Troe tanyoe. Mangat lagée nyan daripada kaya. Leubeh mangat lagée nyan. Itanyoe bang kan, dak hana-hana tanyoe teungeut mangat. Bék nyoe pike ureuëng kaya mangat dak teungeut ih. Poh 8 iéh, poh 11 gohlom teuntée gadôh akai. Ha kan? Dang itu mikir. Nyoe beuku ideh reuloh gohlom teupeugét kulam, ideh gohlom siap gaji awak nyan gohlom teujok di awak bank, pih siat-at mai telepon tanyoe. Kan? Teupike. Itanyoe, poh 8 taéh, poh 7 cit ka gadôh akai. Dub na mangat teungeut. Bék tapike nikmat teungeut nikmat sepele. Hana pat tabloe nikmat teungeut. Hana. Nikmat teungeut nyoe kon bang, pemberian Allah. Ureuëng nyang teunang-teunang até dong teungeut-teungeut. Ureuëng nyang susah até payah teungeut. Tanyoe berarti watée geujok mangat teungeut nyan tanda seunang até tanyoe. Mangat teungeut tanyoe. Lagée nyan. Mangat. Dah yo. Kadang-kadang enteuk geujok lé Allah hana mudah raseuki, hana rot péng, hana rot jéh, aneuk tanyoe ramé. Nyan raseuki cit. Ngon deungoe mudah raseuki, mudah raseuki, mudah raseuki. Péng hana, aneuk lagée jineurok pageue lahé. Meuriti. Igob peuet, tanyoe 16. Igob dua, tanyoe peuet. Nyan cit. Kadang hana geujok aneuk, geujok inong. Padit ramé ureuëng nyang hana inong. Bék tapike inong abang kon, asai na péng na aju hana deh. Padit ramé ureuëng kaya hana inong. Kadang hana inong na lakoe. Nyan. Nyan ibu-ibu. Padit ramé janda hana meukawen keunoe. Tanyoe na mantong. Nyan raseuki. Lakoe raseuki. Jaga gét-gét. Nyoe ibu-ibu lakoe-lakoe awak nyoe nyang mantong na jinoe jaga beugét-gét, mantong ramé janda teungoh ilum-lum lakoe awak nyoe pisah ngon awak nyoe. Nyan. Sebab jinoe agam ka kureueng. Leubeh le inong dibandingkan agam. Ujoe peurati jinoe, pat mantong inong nyang ramé. Majlis taklim, toh ramé inong agam? Inong. Jamaah inong peue agam? Inong. Jak deungoe dakwah lagée nyoe ramé agam peue inong? Lam nuraka ramé agam peue inong? Manggeue. Awak nyoe cit sigala bidang ma leubeh awak nyoe. Trok lam nuraka hana awak jeuet teumpat kamoe. Tapi hana masalah cit. Lam nuraka pih hana miet cit awak agam. Inong. Maka ikon jaga beugét-gét lakoe tanyoe, kemudian ngieng lakoe tanyoe beugét-gét, nyan raseuki. Padit ramé di luwa idéh ilakée lakoe bak Tuhan tapi hana geujok-jok lé Allah Taala. Bék tapike lagak tanyoe meuteumé lakoe gohlom teuntée, padit ramé ureuëng lagak hana meuteumé lakoe. Nyang ijo-ijo lagot aju-aju. Ya kan? Kon bak lagak nyan iduek na lakoe tanyoe. Peucit raseuki lakoe nyan geujok lé Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin ibu-ibu antua mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka nyan. Dah ya, tawoe persoalan dasar tanyoe bunoe tu. Ye. Ali bunoe ka teuéh. Ali ka teuéh di teumpat éh Nabi. Nyoe Abu Bakar. Abu Bakar, na lôn ya Rasulullah. Eh, gata peue ngon lôn Abu Bakar? Gét. Geuteubiet Nabi geucok anoe, pasir itu, geusipeuek lé Rasulullah. Tertidurlah semua ketika itu, teuteungeut mandum. Nyang di luwa bunoe teungeut mandum. Akhirnya keluar Nabi, berangkat Nabi dibawa oleh Abu Bakar sampai ke Gua Hira bak watée nyan, sampai geuteubiet Nabi watée nyan, bak watée nyoe keu ibu bapak lôn tuan ban bandum, bangun awaknyan, beudôh awaknyan, tamong dalam rumoh Nabi, watée nyan Ali di dalam kama Nabi geutarek ija limbot. Na teungeut Ali? Han, mapeue teungeut? Maté preh. Watée tamong untông itarek bajée ija limbot, meunyoe hana itarek, preh Ali. Lagée nyan itarek ija limbot lé awaknyan, Ali cit ka teubeuli mata awaknyan. Mak Ali keunan awak. Kon Muhammad, kon Muhammad, Ali, Ali. Nyang paleng itakot sahabat Nabi lé kafir Quraisy dua, Ali, Umar. Nyang paleng iseugan Abu Bakar, Utsman. Nyang paleng seugan. Nyang paleng itakot dua, Saidina Umar ngon Ali. Saidina Umar nyoe, bang, meunyoe ipeugah kutampa, meunyoe geupeugah kutampa, gohlom habéh pa muka gob ka hanco. Nyan Ali, Umar, tampa bing nyang ka lheueh. Kon lagée tanyoe, beuhe. Tampa kah, tampa kah, tampa kah, tampa kah. Nyan pih lam kawa ramé, beungat na gob peubla. Tampa kah, tampa kah. Nah, ya? Watée darurat dilée teuingat, ya. Meunyoe ikeue gob dan meuceurita, sampai, "Lao, bék muayang. Ilôn bunoe sweeping lé teuntra idéh. Uyu, uyu, push up, hana kutem. Itampa kutangkis. Iculok beudé bak keuneng lôn, tembak, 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 tembak." Ban kupeugah lagée nyan meutat-tat jaroe, ipeuduek beudé, yue teubiet ju lôn. Ngon tanyoe. Enteuk malam ijak teuntra. Tok pintoe. Geuh nyan buka pintoe M16. Nyan phon takalon gagap tanyoe. Jangan Ali. Bapak, Pak. Kamu orang GAM? Sumpah, Pak. Bukan, Pak. Kamu yang kasih makan orang GAM? Sumpah laut darat saya bukan, Pak. Tembak, Pak. Jangan, Pak. Anak saya masih kecil-kecil, Pak. Jangan, Pak. Nyak kamu kojok-kojok aja mata boh halaman. Reman tanyoe meuleukot. Ya kan? Meuleukot. Tapi Saidina Umar, tanpa bang kali. Maka kafé Quraisy meunyoe meurumpok ngon Umar, hana sanggob, ah. Umar nyoe ibu bapak tinggi, perawakannya besar, tinggi, tegak. Saidina Umar nyoe pemenang main gulat. Turi nyoe main gulat, gulat, gulat. Gulat, pokoknya gulat. Gulat apa lé? Kon smackdown. Gulat. Nyang keu gulat. Gulat. Lagée Khabib, lagée Khabib. Ngon Kadyrov, ah. Nah, lagée nyan. Meu'entu musoh, tinju bebas, tinju bebas. Ring bebas. Ah, nyan Saidina Umar pemenang selalu. Hana tanggong. Soe mantong lawan Saidina Umar talu mandum. Meunyoe bebe badan lôn hana payah igulat, gohlom igulat ka maté nan. Nyoe bebe nyoe. Tapi Saidina Umar pemenang. Maka Saidina Umar watée ka tamong dalam Islam, watée keuneuk hijrah, sahabat laén nyan musöm-musöm hijrah, musöm-musöm. Nyoe malam nyoe hana awaknyan duek bak jalan, tapi nurot-nurot tamong. Saidina Umar kon lagée nyan. Kiban cit, malam nyoe keuneuk beurangkat u Madinah hijrah Saidina Umar, uroe nyoe ikeulileng ju kota Meukah ilée. Pat na awak kafé Quraisy duek meutumpôk, ipiôh ju nan, geupiôh ju nan. Eh, deungoe beugét boh. Eunteuk malam Umar keuneuk jak hijrah u Madinah. Soe di antara awak nyoe keu meupisah ulée ngon takue, preh Umar ilikot nyan teuk. Ngat tapeusigoe ju inan. Nyan awak teungoh jép kupi, tabeue nyoe kupi. Nyoe Saidina Umar marit. Meusah sabe nyang Umar hana beutakarat, oh, cit, trok buet intu. Meusidroe hana soe preh Saidina Umar. Trok! Ata meunyoe ka geusuet peudeueng, hana mangat asoe nyan. Saidina Ali juga lagée nyan, lagée nyan. Saidina Umar nyoe, bahkan saboh riwayat geupeugah, Iblih yo keu Saidina Umar. Meunyoe ka deuh tapak Saidina Umar rot padang pasir jalan nyoe, meunyoe ka deuh tapak Saidina Umar inan, Iblih geumeujak awaknyan, hana jadi. Umar, awai Umar. Payah geusé Iblih keudeh. Payah geusé. Ata meunyoe meurumpok keunoe tampa? Sabab Umar itakot. Iblih nyoe na dua goe iteumeu-teumakot jih. Watée banjir bandang Nabi Nuh, nyan iteumeu-teumakot cit Iblih. Maka i kan, watée banjir bandang Nabi Nuh, watée banjir Nabi Nuh nyan, nyang paleng teulat ék di ateueh kapai Nabi Nuh watée nyan keuleudai. Pakon keuleudai? Kareuna imat iku lé Iblih. Iék lé keuleudai, itarek lé, ut, itarek lé, iék lé, itarek lé. Rak imoe keuleudai hana ék-ék. Meusireuek lé, rot lé u yup. Kheun lé Nabi Nuh, "I kah keuleudai ka ék peue han?" "Kuék, ya Rasulullah, tapi meusireuek lom." Padahai Iblih tarek. Sut, ikheun, sut, itarek, sut, itarek. Kheun lé Nabi Nuh dari ateueh, "Ya mal'un, wahai nyang terkutuk, tamong!" Baru ipeuleueh lé Iblih. Ngon Iblih sigoe tamong. Watée ka mulai ék ié, jak peuriksa lé Nabi Nuh, geujak peuriksa lé Nabi Nuh sampai tingkat bawah keu binatang. Bai kalon Iblih ka meutumpôk bak sagoe nyan teuduek aséng ié. Duek Iblih. Kheun lé Nabi Nuh, "Kah Iblih?" "Oh, oh." Jujur Iblih. "Peubuet kah inoe?" "Ci inoe lôn duek, ya Rasul." "Soe yue tamong kah inoe, soe yue tamong kah inoe, soe bi tamong kah inoe?" Kon Rasul peugah yue tamong nyoe, watée keuleudai nyoe, ya mal'un, hai teukutuk tamong, hana lé nyang teukutuk lam donya seulaén lôn, maka lôn tukang tamong. "Teubiet, ya Rasul." "Bék yue teubiet lôn uroe nyoe, ya Rasulullah. Nyoe banjir di luwa nyoe banjir laknat, ya Rasulullah, kon banjir biasa. Kutakot abéh lôn. Walaupun lôn ka lheueh janji, oh, seulama-lama yo that lôn, ya Rasulullah, bék yue teubiet lôn, ya Rasulullah, lôn duek inoe mantong, ya Rasulullah, please." Kheun lé Iblih, "Please." "Teubiet, ya Rasulullah, please. Inoe lôn kuduek." "Jeuet kaduek inoe, bék kaganggu-ganggu awak nyoe, boh." "Hana, ya Rasulullah, nyoe pri lé, hana kudaya-daya awak nyoe, nyoe pri." Ah, Iblih peue deungoe. Akhé daya cit. Soe daya watée nyan? Asée. Asée. Kon geupeugah Nabi Nuh, "Bék sagai meuaneuk-aneuk, boh. Inong ngon agam bék toe-toe. Ah, nyoe kapai tanyoe treb. Bék singoh kawak tanyoe toe aneuk makin meutamah brat. Ah, karam tanyoe." Oh. Dudoe daya cit asée. Iksan bak asée lé Iblih, aju sigoe wai lam seupôt nyoe, soe kalon itu. Aju, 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 ikheun. Asée watée nyan, oh, ju. Ikalon lé mi. Ah, ingat, oh. Kheun lé mi. Kugadu kah bak Rasulullah, boh. Aneh kheun lé asée. Nyang keu asée sulet. Nyang sulet-sulet jinoe, nyang keu nyai seudot. Bék peugah keu ureuëng sulet asée. Nah, ya, tawa bak sot lé Iblih. Saidina Ali nyang tukang mat peudeueng Zulfaka. Ya, luar biasa. Zulfaka nyan geuh nyamat. Tiga cang meunyoe geumat inoe lé Saidina Ali, nyang peudeueng nyan tok Saidina Ali nyang bisa mat. Hana soe nyang laén. Nyang meunyoe inoe geutarek lagée nyoe tiga, ulée nyan meutabu bandum. Tinggai badan tu. Lé kiban peudeueng hom. Pokok jih keu nyan. Makai dua droe nyan nyang paleng geutakot, watée takot lé kafir Quraisy. Ban dihila teumpat éh, ija teumpat éh, Ali. Ali. Peue kheun lé Ali? Hana sapeue kamoe pike Muhammad nyoe. Pat Muhammad pakon? Kon, hana pakon cit, teubiet mandum, teubiet mandum, teubiet mandum. Ali, Ali kheun lé. Akhé teubiet mandum. Hana jadeh watée nyan poh Saidina Ali. Sabab kon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inoe dari cerita nyoe peue, bang? Untuk membuktikan bahwa cintanya seorang sahabat kepada Nabi, nyawa tiada harganya. Inoe dah muphom kakak, nyoe takalon cerita nyoe. Leubeh sayang sahabat keu Nabi dibandingkan sayang sidroe lakoe keu peurumoh. Leubeh sayang sahabat keu Nabi dibandingkan sidroe peurumoh sayang keu lakoe. Di darurat militer dilée, lakoe tanyoe ilom lé teuntra. Cit rumoh tanyoe incaran malam nyan. Kheun lé lakoe tanyoe bak tanyoe, geukheun lé lakoe tanyoe, "I kah ka éh ju lam kama malam nyoe." Mai tanyoe, "Ilôn ku éh pat laén, sabab teuntra jak mita lôn teuk, meunyoe itimbak teuk keunong kah." "Tatem, tatem, tatem. Tatem. Hana deungoe, ah. Tateunak lakoe lom. Mangat tanyoe. Maté lom kawén laén. Nyang ujong nyan teuk. Dubnoe. Maka jih cintanya seorang sahabat kepada Nabi itu luar biasa. Maka tanyoe takanuri mulod, bang. Habéh péng 3 juta, 5 juta, 3 juta, 2 juta, tanyoe takanuri mulod. Tak sebanding dengan perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di ketika menegakkan agama, menyelamatkan kita umat manusia. Maka oleh karena demikian, mudah-mudahan tanyoe nyang ka takanuri mulod, kakak ibu lôn tuan ban bandum, mudah-mudahan beugeuteurimong kanuri mulod tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan ngon beureukat kanuri mulod tanyoe, ibu bapak lôn tuan ban bandum, mudah-mudahan ya, tanyoe beugeupeusahô ngon Rasulullah singoh di dalam surganya Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Amin ya rabbal alamin.